Itu masih ada, masih. Di Payangan ada masih. Payangan heboh nih, heboh. Rahayu, rahayu. Suksma. Ada kenalan dengan bisa. Ya. Ada. Saya yang bisa. Hah? Saya nggak tahu. Saya nggak tahu. Di WA saya. Hah? Saya nggak tahu itu. Ya. Ada, ada. Ada bisa. Hah? Langsung. Hah? Langsung. Jadi saya, dia nanti di rumah langsung itu. Yang balé di belakang panggung, Ji. Nggih, kita aja dah. Kita di mana nih? Kita di belakang panggung. Kita berarti di bayar lah kita. Ini kita kok. Ini kita. Kita ngigel ta? Kita dini ya. Oh. Yang boleh di belakang panggung, Ji. Wak, wak, wak gitu. Di Bantul ni kita ada. Ah, kurang nampak, nampak, kurang nampak. Ah, Sekotong Mas lawaknya. Sekotong Mas plus Cedil. Tenang, belum, belum. Depan di blok. Kamu video. Apa, Leo, Leo? Wah, udah. Tel, tel. Ini, Pak. Coba dengerin. Bising. Kayak apa nih, Neng? Coba, coba. Mas tadi masuk. Ada sing TikToker sing masuk. Sana kan kalian Android itu kalah. Kadang viral. Hilang. Ada penyakit itu. Penyakit itu sama. Termasuk yang oper yang main ke WA. Oh, di konyang. Enak, masuk. Tapi sing masuk ya. Sing simpan. Biasa lah, pokoknya biasa. Bentar. Ayo, ini kok gini, nah. Abu-abu loh. Padahal ke pabrik, telnya di pabrik gitu. Oh, di pabrik. Maro kéné boleh. Baru kasih lah, anu, 2 minggu. Ale lu kéné. Tutup lo. Ayo masuk. Ini masuk. Itu boleh tuh. Kadang-kadang ya, itu nih, naruh tuh, lama tadi. Ya. Nggih, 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 Pak Saputra. Semua. Pak Mangki hadir. Semua Pak Mang. Dari Kemang Channel, semua. Andre Sapitri, Ian Lawak, Sekotong Mas, sareng Cedil. Semeton, Ida sesuunan mapesengan Ida Ratu Gede. I Made Sunarta, suksma, rahayu. Apa aja lah? Hah? Tiang mah kita live. Dalam ya, kalau pada jalan ya. Lem, ya. Nyeting sing, nyeting ini do live ke ini. Ini ke live. Apa anu? Sing nyeting. Di FB? Apa di YouTube? Di YouTube? Enggak sih. Sing nya. Maksudnya gitu gambar. Coba, coba, coba. Coba. Swastiastu, Pak. Ampura niki, Pak, nggih. Dados punika ring ngerah genah, malih bos kan malih nika masalah susuné. Nggih, dia kan menggeser. Nggih, geser. Yang alih. Sunyi nika nggih. Kénten, ten wus ngunyung sebelum ngunyung kan nika sementara susuné. Kénten, Pak, ke susu nika alangkah baiknya nika ngerah genah, Pak, suka kan. Niki dados, niki dados. Tapi Niki dados. Malih bos nika masih tudun susuné. Nggih, nggih. Nggih, los nika dumun, Pak. Nggih, nggih, nggih. Anu nggih. Hah? Oh, nah, nah, nah. Sing gampang-gampang. Keluar, keluar. Ada, ada. Sehat. No, bro. Sehat. Track limit, suksma, suksma. Terima kasih, semeton. Track limit. Sedang mundur deh, sedang mundur. Sedang mundur deh. Nah, mundur. Iya. Bondres, Celokontong Mas plus Cedil. Sampun mulai niki. Sri Sunarta. Semua, semua. Ring semeton Dwi. Nggih, nggih. Sanggar Cemeti Mas, patut, patut. Pak Sinar, inggih. Madaging, madaging, watangan madaging. Nggih, Pak Kadek Ari, Kadek Ari, suksma. Dumugi rahayu ring jero. Angakan enong lawak celekotong mas kasarengan cetil. Nggih, Kadek Ari, Kadek Ari, suksma. Berarti apipi. Nggih, rahayu, rahayu. Madi Arta, rahayu, rahayu, suksma, rahayu, rahayu. Madi Arta, suksma ledang rauh titiang. Dumugi rahayu. Ada banyak di Jakarta, Madi Sunarto. Madi Sunarto ada. Iya, di Jakarta. Wayan Subrata, Komang Putri Ningsih, suksma, suksma. Kira Nari Ratih. Gung Aji, suksma Gung Aji. Ah, jauh. Sinampura, sinampura. Ya, wau mendadak, kita boleh mendadak, ini jauh. Nggih, nggih, celek kontong, Mas. Ditambah cedil. Berarti dangin apan belin tiang beli gepeng. Pak Sunarto, ikangan. Ikangan. Kita Pak Sunarto, ika semeton tiang. Pak Sunarto di Jakarta, beli gepeng, kangen itu. Sebelahnya mana? Di sana. Yang lain aja di Gepeng. Di Gepeng. Di Kangen tuh, di Ganesha Dwi tiang dai. Nu dan kak nih. Itu kak nih timpal tiang tuh. Ajak tiang bercanda. Nggih, nggih, Pak Parsa, suksma Pak Parsa. Mati sekali kan titiang langsung. Rahayu-rahayu Pak Parsa. Wakan. Pak Cana. Pak Cana. Pak Cana. Pak Cana. Ya. Ya, kita. Oh, dados balian. Kan Muria dados jero dasaran. Ampun mapakian mangku. Oh, takéh ké Pak Menteri, takéh ké semetoné. Di samping tiang. Rahayu, rahayu. Tawang, tawang, tawang. Sira Sang Hyang Beri Semaya Madya. Enak. Tumungkung mara wati di kandang jagat raya, wiparaya kanyutan, wati di kandang Panca Durga, wati di kandang Wana, wati di kandang jagat raya. Enak. Ada lumaki pura sami. Sing. Kenal, kenal becik. Ratu Indra. Mangkana juga sira yang jaga. Ampun macam-macam di kandang topeng, baik barat. Malah mati di kandang kopas, aman sira mati di kandang topeng. Monggo. Mampu layat iki sira. Yang langit parakmu sampun metemaka di kandang topeng. Nyata tansah wibarayan ini. Anyingkat mati di kandang malam sira yang Mapan kang melemu bati di kanan. Aprapan ulun sira kepengkong sampun anu mau di kanan sedana kepanjang. Ampun anu mau di kanan pengain pengaskara. Wibarayan ira kang agah ricapan Surya Menunggu. Yan yamin durga macam-macam kana durga Bhairawa. Enak. Patut tumutun ing katuhu. Yayateti sira saking buang. Yata tansah sira Hyang Yamin Brahma matemu akan para saking buang. Ada intine. Enak, ada lunas hati ada turun begitu. Hah? Oh, yang boleh ada begitu. Lu balik ya? Jangan. Yolah, semangat. Wah, wijil sira Hyang Durga Dewi Nata. Wapanana wong prapta mincene marang wonten ing kanasih pajang. Oh, layat itu batu wisman sira Hyang Durga. Matan karome pejapu kita kami. Sansanet. Wanu topeng bang. Ratu menjadi marung wonten ing kanang setru pepatah. Hadiah apa iya payu iki? Wiprayu. Angusak asik marung wonten ing kanang setru. Ri sedek ing kanang. Sira Hyang Durga. Marung wonten ing kanang setra pepajang. Angalaraken ing kanang Semara wonten kanang Siwa. Enang tumutun, tumutun iki. Mau dados ya geser gitu dikit. Oke, kembali ke Mas. Nah, anu, jan, Bang. Mengko aku malah petani tanah pasir. Metu aku marang di kanan seperti wican. Baru watak ke paraisaku sekali. Untuk nak kena sira, yang Durga Dewi di balik kebetulan marang watak di kanan. Awistaran sira yang sakana. Eh, balik itu, Bang, tekan. Oh. Wantian mabener karuru kara kang rupane. Nanging, yaya titi kanyiwi gati kadang bisaman sira Hyang Durga. Bisaman sira Hyang Hyang Siwa. Atansa sira Sang Hyang Siwa Guru, lamakana sira topeng perang. Dikaraya kanyupat gati kadang mangan. Panca Durga yata ingwanika marwati di kanang jagat raya. Eh, padang menapa kita? Ya. Anu iup bajingan. Kita nyumpah. Ini kandang sira yang bergomatan. Oh, bener. Lanjut. Apa nandung manusia baru wénten di kandang. Wipraya tan bakti di kandang, baru wénten di kandang kaya. Benang sira yang durga pinaka dada. Oh, yan mangkana juga yaya teki sira yang Brahma. Mapan ingandika matemaken di kandang durga marwati di kandang jagat raya. Kita acepet apenu rasa lawan sira kalulitra. Natan sasira Sang Hyang Siwa Guru. Rama kana atemu wirasa lawan ingandika. Ini tadi apa kata? Kami silakan kita watek kana buta putih, beragana, beragali, yaksa, yaksi, anyata desa, anusuk, marawati kana kantung wadaya. Rama kana wenang, yaya, yang, yang, anyu, kuat. Lumawan ingandika mati. Ada apa? Sida dan sida. Yaya teki. Wipraya anyupat. Jadi kanang malan mati. Oh, ini terus makan lah. Pada contoh kan tulis saja. Wah, iya makana gardita di sesuatu. Pinggulun kaya mati wipraya anyupat. Jadi ya. Kéwala yang durga kadika. Yaya teka sira yang ngraha. Biparaya amuweh mati kana sira Sang Hyang Iswara. Matan sa. Sang Hyang Iswara biparaya matemahi di kandang barang suari. Biparaya juga. Anyupat malan temangke. Kenapa ada antek ini? Sikit. Nah, saya di tuh. Panas patiran. Lawan kita. Lawan sira yang dulu. Anu pada cangkem. Pada apa-apa cetakan kau saja terus. Sira yang. Hah? Atak para sisiate. Kita itu mujuk para wajah di panas. Cak saja. Nih, main deh, nih. Main, Adék, main, Dék. Ada lagi. Lima panjang. Oh, panjang. Anu, ada yang besar tu, nah, nah. Apa? Kipak besar, nah. Nah. Kipak besar, nah, nah. Barang. Oke. Kali lima panjang. Oh, nah. Saya katanya nyap barang. Pang kena. Pang ada. Pengen. Anu, perlu anu kajian deh, punya, pembakat lo. Kan? Si, anu, lu pergina main deh. Sisio perlu bakat. Main. Main tuh, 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 main. Nih. Nih, nih ada kamera. Gua aman. Nah, ini mah pajang enggak, ini. Yang besi, nah. Nah, ini pajang enggak. Bangun tuh, kau lagi. Aku tidur. Tadi mermaid kan ini. Coplok bin, Pak? Iya, bawa ke sana, Lek. Oh, payung berarti. Bu. Coba kali. Pantas apa? Sing. Terus sedia payung, sedia hujan sebelum payung. Sedia payung. Sedia hujan. Nah, Mak. Mak, mantel lalu, eh. Ampura kari sabar iki. Semeton ring jero. Aduh. Itu waduh kapal. Nih, di bareng. Bagaimana? Bagaimana? Kang Wah. Aduh, tumben. Nah. Dipuak pada gemu sing tepuk. Hah? Sing tepuk biasanya dipuak. Gemu dipuak. ke anu, pada jam milu. Hah? Di Katong, Mas. Bakal mabalih adikné kéné. Ada urusan. Ada lah. Rumah sakit. Apa dah, anu? Unying-unyingé tapak, jero tapak, apa misalnya? Oh, darat. Jero darat. Di Katong. Nah, né, né, ya. Raga pekam. Né beli ya lah, ubud kaja. Man mabumi di rata tanggal besi apa? Hah? Disebut. Jeda, jeda. Di senek, ya. Senek gigi. Mai, mai, eh. Woi, mai, mai, sini. Ini negak apa, Yan? Sing aman, aman. Kena semok ditu bin masesal. Jantos dumun semeton kari Sabah. Be ke WA, be ke WA. Tawangnya. Ini ada bakau. Ada bakau. Ada bakau. Liu nih, ini ada. Ah, payang nih, ini. Béh, sakti ya. Wayah berarti. Sing ya. Penuguran kan gitu. Enggak, enggak. Kari Sabah mengamankan lampu-lampu nih. Masang plastik semeton. Benar semua. Ini negak ibu langsung. Rahayu, rahayu Pak Putu. Suéla Naya, suksma. Man ngencana irawet. Irawet, ngencana irawet. Kenapa mulai? Aduh, rakun sangkep gitu. Aneh. Iya. Soalnya sih gitu. Pas uning 150 majatra belas. Apa? Sama ban. Itu apa tuh? Di TikTok. Kemarin bulan pertama kali. Ah, di TikTok. Dewa Pesona Bali kan di TikTok. Dewa. Nah, di dia kan. Tapi cek uyut ragane, kan sing ngil. Cek uyut ragane. Iki kan ngil, Dek. Mari nyoba. Lagi rutin. Lagi rutin ini kayaknya. Sudah bergabung. Rai, Rai Prayoga, Rai Prayoga. Nyet, teka piye nyet. Sepak-sepak piye. Telepon lagi nomor kene. Wes. Rai, udah di Wayang Buduk apa dah? Udah di Buduk. Cang rekam deh, biar saya. Oh, udah. Ini mau, di mau. Yo meliput masih. Ini live di TikTok. Dia kali betul kotong nom live ya gitu. Baru ngaku di petak ya. Bungui di. Iya, marah dia di petak. Ini sing di Gianyar. Itu nih tadi. Ini sing di Gianyar, ini di Temesi main banyak. Itu kan ini, kan. Ini di Mengwi jadi banyak. Banyak. Orang main ya. Coba irayu orang main. Sakit melawak sih, itu tuh, di Mengwi kan. Dini kalau benjok tuh lawak tuh. Iya. Kan dini di Dok liu kan boleh. Bubar kayak. Saat jangan dulu. Saat jangan dulu. Paling nunggu dong, dong bersih dong kok. Ah, bukit saya bukit ini kan pusing. Terlewat. Lah, ibu bin jadi gabung kan. Bin namanya terus. Bali ya. Nusa Banjar napi? Roban. Roban. Tiang lah timpal ditu, Ngurah Rai. Oh. Timpal SMA. Timpal SMP ya. Ini kawan ini. Ini mana? Ada hari Natal. Tiang Ngurah Rai itu bareng. Oh, Ngurah Rai. Bisa turis ada, masih ada ané, cuman sing lebat kéné turis. Tahu. Berarti banyak tawang. Tawang berarti. Teknik ada hari Natal, ada hari Natal. Tawang. Jadi ketua pemuda ya. Oh. SMP 1. Kayangan. Oh, Tawang ya. Kayaknya dia. Karena ini kerja Surai dah kelas. Oh. Ya, turis. Turis. Pak, dumunnya, Pak. kena usah. Kan engkén, engkén, aman, aman, aman. Aman. Beda, beda. Hah? Beda, beda. Beda? Beda, beda. Langsung dijawab. Munyi. Langsung, langsung, oh. Bakat Hah? Tiap hari mau kadang, oh. Ada orang kan sesuatu dia mau lancar. Sing madaya wani jalé. Bajang miwah balung. Menamping ambangan gadang. Yang mana tukang keceknya? Coba lihat dulu mana tukang keceknya. Yang mana tukang keceknya? Oh, yang pakai kacamata ini? Yang fotonya kayak gerang meterik ini? Ah, beli sayang. Coba lihat jetnya mogek teflon ya. Nanti kalau turun jetnya mogek teflon, tolong dikacreskan. Siap asap gelas di mana sebenarnya, Bu? Ayo beli. Bagus. Ben, Pak. Hei! Madiman, Pak Yani, madiman, Pak Yani. Ulang, kacres, Ben, Pak. Tepuk tangan buat tukang kecreknya, dumun. Luar biasa. Napi ngawinang dueg tukang kecrek terus ngecresin jet tiangé. Terus tukang kecrek meleng jet tiangé. Ayo, beli. Ada yang mau balik. Iya, apa live? Facebook. Hah? Facebook. Oh, Demang kan. Dengan tepuk tangan buat penabuh dulu ini. Sekarang apa niki? Ah? Ah, sekaa gong, saking apa niki? Hah? Cemeting Mas. Tepuk tangan malih sekali dumun. Buat semeton saking Cemeting Mas. Kalau, hah? Oh, Cemeti. Cemeti Mas. Nyak ba cemeti nika cemeting. Ini bener penting-penting berat-berat kayak gini. Tapi yang ngefans ya tukang kendang kok. Eh, belinya diam bilang aja mau. Tapi mawak di tiang dumun niki. Om Swastiastu. Niki dangin-dangin sami muslim niki. Kan, kan. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, wawan malih pisan. Om Swastiastu. Semangat luar biasa, tumben titiang mangkin ngatur ngayatan kata ring jagat kedewatan. Wah! Surya kan kerasang. Ben kerasang, kerasang. Surya kerasang. Sing kengken tiang orena mai jelak ninggal Bang Surya Banjar. Tan kenapi tiang nak polos tadi pergi diapen tiang Surya tan kenapi eling tiang makin tidak ada banyak pese tiang nyuang. Tapi tiang semangat, cantik-cantik sekali mangkinnya Ibu PKK tiang nggih. Padahal niki Ibu PKK tiang niki. Sane nganggen baju pink niki nggih. Ibu PKK samian niki. Aduh, luar biasa. Niki pesengne potongan Ibu PKK A B C D. Uning A B C D, atas bawah cero dream. Tapi meskipun atas bawah cero dream, yang penting sampun laku. Yen tan wenten Ibu PKK, sinah tan pragat asane karya, mangkin iki tepuk tangan buat Ibu PKK duene luar biasa. Sigap-sigap. Napi ngaweneng kenten? Nah, kenten dumun-dumun. Yang wau tiang, napi wastan telepon cara, sareng Jero Mangku Tompel atau Kantong Emas. Ternyata nak nadak niki kredit, engsap kone ngalih Desa Liku. Calonarang mulai jam 9, tiang telepon jam tengah 9. Mulai tiang ajan mriki kepayangan. Neka dini sangro tiang ken Bapak Pecalang. Swastiastu Bapak, tiang jero, tiang pragina jagi masalah mulai jebos niki. Ring dija niki parkir. Macelep ya ke gang niki menang kangin. Macelep tiang menang kangin ka di beten parkir. Bin tiang sangro ken Bapak Pecalang. Swastiastu tiang Bapak Pecalang, tiang jero pragina. Oh niki jero pragina yang nggih, ring dija genah mapayan niki ring wangkil nggih tiang masolah mulai jebos solah aja bawa coba di Banyuwangi sesema. Atena tiang mriki ke wangkil nekad di wangkil kone nang tak jet tiang negak peteko Ibu PKK teko ling Pranten. Ngabo kapar. Banyuwangi anak Cukaplak, Jawa. Cukaplak, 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 cukap. Aden tiang nak sana le memunyi, ternyata jetnya mekinyuk. Ini gedean jet Ibu PKK tuh. Ane pikir tiang tan ya jetnya mekinyuk entut ne kengken dia munyi entut ne. Nah, tapi Bapak keling dah Ibu PKK ne moglong-moglong, ampun nang ketuka dengan entutnya nang. Yen Ibu PKK ne moglong-moglong tuh kan timan ngentut len munyi entut ne. Uning buah. Bo, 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 bo. Bo, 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 bo. Madaging, madaging tanggune bo, bo, bo. Push. Sehat ibu-ibu PKK tiange luar biasa. Tapi sigap-sigap panitia di gitu. Napi ngawenang ampun maciri riki ring Payangan Banjar? Ah? Payang Banjar Bayar. Maciri riki gumi sugih. Napi ngawen kenten gumi sugih? Wau neka dini tiang ampun sangro ken Ibu PKK tiang napi tiang ten bang. Mekenep tiang abang. Kopi telung gelas, oh, teh telung gelas, jaja kotak, nasi kotak, roko, pejati megenep. Bas semangat Ibu PKK riki ungkul tiang sibuk mapayas, konen bakat amah ngal jemaah bin. Kengket jani lah ya, basang di apa dah semana. Dia betiang dadak ngol apa siang semana nang. Ibu PKK ini moglong-moglong ini sepan nang konen. Ungkul ngena mangujat. Dari kenapi nggak, Be? Mana jebol atur nggak ya tiang? Tanyoyo, ya iban tiang. Om Swastiastu, hello sir. Yes, I'm sorry. Please join me. No problem. Enjoy. You first. Yeah. Enjoy. This is a traditional comedian. Yeah. For ceremony in temple. Okay. Come here, sir. Oh my God, you look so very gorgeous tonight. Oh Oh, sorry, sir. Iya. What is your name? Chandra. Chandra, where are you come from? Apa adané mau? Nakonang ring dija umah. Where you from? You from India? Hinduism too? Oh my God! You look so very handsome tonight. Oh my God. Sorry, sorry, girl. I'm a lady boy. It's okay. Lady boy is a bencong. No problem. It's okay. I'm lady boy. I'm sing dang beling. Yeah. Mister who? Sorry. Chandra. You from India. You flew for this ceremony or for holiday? Both. Both. Oh my God. Really? You really from India? Really? Di mananya Merajapati? Di India ada Merajapati. Oh my God. Yeah. How long you stay in Bali? 2 weeks. 2 weeks. This week. Oh, you fly tomorrow. Oh my God. She's your girlfriend or wife? Your wife. Sorry, wife. Sorry, wife. I'm close friend. Thank you, sir. Ya. Yeah. Mawali Bali, mawali ka Merajapati. Aduh, aduh, masih né kéné-kéné mabalik mai. Aja pariwisata tuh kita nak dumun ai. Aduh, luar biasa. Berarti ya, mumpung tiang kari jomblo tuh kénten bunge. Sinampura niki dumun, sira uning niki ring Banjar Bayat, tiang polih kenalan kénten nggih, sira kayun niki pemuda-pemudanya nih niki. Tapi tiang kesel tiang, Bu. Jadi keselné napi ngawin kesel. Bareng neked dini tiang mara pesu tiang bakisi-kisi bapakné, mokgek-mokgek nih. Nah, toleh nak dari desa ini, luh apa muani ini, luh apa muani niki. Ampura mokgek, tiang niki cewek, nggih. Asli tiang cewek niki nggih. Bak jed tiang niki apalagi nih truna-truna megambar-megambar terus tiang orang bencong. Didori tiang pepaya soal seketarang bencong ten kenapi. Mumpung tiang orang bencong mangkin niki tiang ten kenapi ring ajang media sosial mangkin makasami diolas. Tiang rahinane mangkin jero mangku dados saksi pakeling mangkin diolas niki nggih ring Banjar Bayat Payangan. Tiang mapakeling bajar ring ida dane semeton sane seken-seken lanang, sane seken-seken seger. Nggih, tiang kal ngaryanin sayembara. Hadiahne 50 juta cash malam hari ini. Khusus ne seken-seken lanang dini nak sing ada nak bencong cara tiang teh kira numun. Ne lanang-lanang se diolas ane seken-seken seken lanang ne sakti-sakti diolas undang mriki tiang ngai sayembara hadiahne 50 juta. Isin sayembara, sira ja ngidang melingen tiang. Diolas man pe 50 juta. Gimana beli tukang kendang durus? Coba beli tuknya mana tuknya? Ya, oh, yang ini tukang tuknya. Keceknya? Purnya mana purnya? Purnya di belakang. Ya. Sulingnya mana? Sulingnya. Sulingnya beli. Deh, ya, oh, yo, malu. Gaé, gaé, gaé. Sulingnya beli. Paling ada sedong adat sulingnya. Ah, sira, Bapak, tan megamel. Tan megamel. Budal mo? Menang, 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 menang. Pada budal banyak loh, dia balik dininya nan. Ternyata buang masih bapak nih, oh. Yen keni pun nontonnya tiang lah pantun, len pantun niki. Ujan di atas, banjir di bawah. Uning artinya, uban di atas, kenyir di bawah. Sira madue kepatut nih niki, ya. Sulingnya beli. Coba, coba silih sik suling beli. Aneh, aneh tuh. Udah baca tadi. Nih. Oh, aneh beten apa dua? Buang. Niki Pak pang tan ngunap suling. Tan bisa nggih budal mu. Tuh, sulingnya beli. Sulingnya beli. Ben ngoyot ya ke di mana sih, Nyen? Kamu ini, tapi kumisnya merona banget loh. Tukang sulingnya, hei! Kada di anak muda dong. Ayo, beli sulingnya coba. Ya, coba sulingnya. Tepuk tangan buat tukang sulingnya, dumun luar biasa. Stop. Tuknya sekarang saya tuknya. Inggih. Semeton titiang makasami driki ring Banjar Bayar, rahinané mangkin Gek Teplon jagi menyumbangkan sebuah lagu yang dipopulerkan oleh artis Bali kita, Dek Ulik. Kalau artisnya Dek Ulik, kalau tiang Dek, masih Dek Ulek tiangé. Kalau Dek Ulik potongné langsing, amen tiang cara pagi Pulau Kerti, Dek Ulek adan tiangé. Tuknya sayang, nggih. Lagu yang berjudul Bangkung Ama Balé Banjar. Daripada bangkung ama gula kencing manis, bangkung nah, kan? Tuknya. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli, akejep dogén beli, aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing merasa laksanané buka bangkung ama gula. Kelingkang kelingkung, tiang jalan mula, nelponin beli. Ulian rasa sayang tiang kapining beli, kadi rasa uling abokan di telapakan batis. Beli tiang ngelahang, pokokné makejang-kejang tiang ané ngelahang. Tusing dadi anak lén ngendah. Coba dumun takén. Dong Aji. Beli dijané? Jumah. Dong Aji di pura niki. Dong Aji jumah, sesek tiang Dong Aji nya nah. Beli dijané? Di pura. Betawa ada di puranya orang di Indomaret. Beli ngudiang né? Kebalik. Ada selingkuh. Nah. Ada nyén nakal. Nah. Dong Aji, aduh, da selingkuh. Nah, ada nyén nakal. Nah, padahal penyingané bukan nyonyon tiang terus. Buang, Dong Aji ini. Dong Aji sinampura. Wau tangan tiang kepahan kok nyapi nika kledut-kledut, Dong Aji. Dong Aji, wé. Kamu nih ya. Dong Aji, sareng istrinya mriki. Dan tiang. Ya, peraragan. Ah, yes. Tiang. Dong Aji menang dumunnya Dong Aji nih. Niki wénten kénten Dong Aji, pacar Dong Aji rauh. Sing betak-betak polon nyi ditu. Tiang. Sing betak-betak ngurus nak muani-muani, nak tua kanggo, nak bajang masih, nak tuna. Sira nikang kanggo tua bajang, kénkén maksud sira niki? Betul sekarang Dong Aji meleklek masih. Maksudnya? Eh, senawan lek. Gaé nang cang tongos dék kuda. Men gaé tongos kénkén? Senawan lek, taén cang orahin mi kéto ngayah dini. Ah, maksudnya? Dah ngalih-ngalih Gung Aji. Man? Ilmu sing lalek ati. Adi sing bang ngalih Gung Aji? Nek cang lah mitra to. Wéh! Awak-awak, jangan namanya nih, sejatiné. Yé, dong sing kena ban nginget ta. Man? Ni benyaman ni paling sakti dini. Ah, sira? Ngirar. Aduh, dong Déwa Ratu lo, lo rara. Lo, melo bungut ni. Gusti Ayu. Sing, apa? Oh, apa? Gusti Ayu melo tulah hidup polon ni. Gusti Ayu sing dadi. Da mau Gusti Ayu. Man apa? Da melo da. Man apa? Wah, gitu betul. Wah. Lah, Rai. Tiang. Jegada asal benyi man pesut lah, nak pejerat-pejerit. Man saja tiang nak kadi jomblo, peraragan, kenapa babajang tiang ngiring? Takutnya nih bener bajang nih melang, apik nggak beka bajang nih, udah mudah sih gitu. Oke, dah. Jangan nak pelele kan ben tukang kelentuk, ben tukang cengceng, ben Gung Aji. Nak apa gitu? Nggih, pang ten gelis kasép mriki, nah lo. Antos tiang malu di Nggih, adi-adi sampun pada ampiak riki. Ngasih belah ketakan. Duh, gebras, gebras lo. Diwasang. Moni cenggat penabuh, ha. Diastu menang suara ngitung. Hah? Hai. Ya. Ayo. Ayo. Loh. Angger. Gigi sendék ngebiong langsé. Angger. Diolas gigi sing ngebiong langsé. Adi gitu. Yén sing nawang dini, di Payangan. Hah? Di Banjar Bayat Gumi Sugih. Man? Tawang ke gigi sing ngeseng langsé, dini gén ngidang langsé matali sampi. Goban. Sing gén matali sampi. Man apa? Sampi milu-milu nganggon talin langsé. Oh, sampi. Hah? Terus nah? Hah? Hah? Pih. Mana di agung bergarba melintang jagat. Engké mau kaé bungutnya. Hah, oké, oké. Mangga kesaan. Ah, dah, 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 dah. Lalu. Ais. Konén sugih. Apa konén? Bekeser-keser di jalanan, Bu. Keser-keser. Nak dini di Banjar Bayat, nak bingung. Akal gama, abang balé ganyur. Nak bos kisi-kisi prajuru tuni. Hah, ngengal-engal abang balé ganyur né. Né dadi liku né, sing liku nak penyu né, penyu. Coba nih. Ada nang penyu dué molo. Ayo, Bu, main, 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 main. Lekati, Bu, mémé, ini amah nih masih. Yang orang mémé. Yang orang mémé. Tulah hidup nasnya. Maksudnya kéngkén? Bongor cang ya hidup-hidup. Kéngkén. Dong, nu hidup mémé ni borang itu nu. Paling bangka ni napa ya petangi. Maksudnya kéngkén? Bas wanén ni. Adi wanén? Yén sing ada cang ada nyi. Hah? Cang bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé cang. Oh, macam-macam nyi. Ah, cang bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé cang. Hah? Man yén sing ada cang, mana cara jani dini? Hah? Sing ada cang, mana cara jani dini? Joh bawa, eh? Honoré cang ama nya. Ai, aja nak cang. Iya. Nak cang aja nang ijo nang. Hijau. Manis cang yang ngomah baju. Manis cang ae nang daun nasi. Sing man. Sing man. Nah, ijo nang gitu. Man, sing cang hitung, oh. Rebang bangkén dongkang. Wéh, bangkén dongkang. Mengkengken, melas aja ya, ha? Donok itu keras-keras. Dong, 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 dong orang-orang panak dini waktu ngalih gaé. Benyep ke ditu mara orang mama. Sing dadi kéto. Nak ida dané nak ba uning. Maupin sing orangé ba tawang. Begitu dasang né kéngkén. Oh, banget mesti ada jak cang ngalih gaé. Nah, oh ya kéto jani désa ajak, désa ajak likué ménak. Ah, ménak. Ménak, eh? Méméné ngajak panak. Dan ané sareng sami sareng melinggih riki. Sampunang sangsaya. Umur boleh tua tapi energi masih hip. Tergantung perawatannya. Ah, tergantung perawatannya tuh kéngkén. Lemon tea. Ah, kéngkén, kéngkén. Lemon tea. Ah, bedingah cang, bedingah cang. Apa? Lemedi. Eh, bungut di TV polon. Kéngkén. Lemon tea. Lemon tea. Lemon. Lemon. Jeruk. Jeruk. Tea. Tea. Teh. Teh. Lemon tea. Lemon tea. Teh rasa jeruk nipis. Men kéngkén. Setiap hari minum teh rasa jeruk nipis. Kéngkén dadiné. Kéné ba dadi. Ah, kéngkén dadiné. Berubah. Apané berubah? Jerukné nipis-nipis. Men mau lo? Cang nebal-nebal lah. Adi bisa nebal-nebal lo? Kulitné amat cang. Aduh. Saja ya tuh bos bahasa ke kéné. Kéngkén. Sing ada cang nyén ngemang acara dini. Men kéngkén. Angkal nyi dadi pragina jani sing ulian nyén. Ulian nyén. Ulian cang. Beling-beling ajak ngigel. Namat lah. Aja nih. Jani sih pamekas kéné nah. Kéngkén. Ya diastun negara krisis penampilan tetap eksis. Oh, diastun negara krisis penampilan tetap eksis. Iya. Carané? Carané jani kéné. Ibu-ibu, para remaja putri semuanya. Ah? Pokoknya jangan percaya dengan laki-laki. Adi sing dadi percaya jak laki-laki? Sangkal sing nganten-nganten. Ah, sangkal mula sing nganten-nganten, kéngkén. Ulian cang sing percaya. Adi kéto? Sebenarnya kita adalah korban laki-laki. Maksudnya kéngkén? Ingat tuh ibu-ibu. Mara bangun, ané pengantin, jam kuda bangun? Jam 4. Oh. Ték kompor ngaé anget, nyeduh matua, nyeduh ipah, nyeduh kurenan. Ujang matua ipah seduh. Kurenan kopi. Oh, pokoknya ben misi majahitan, koné naning canang. Begitu ngaé darung nasi, begitu ambil mandus, ambil manting, mengwek panak adi tu di balé daja. Hah? Uling puan bang nyonyo kasut kecang nyonyo. Begitu? Balé daja, entung. Hah? Aget ia nyak nyaplok. Begitu? Nyak sing cicing teka. Kok kecang nyonyo. Begitu kita? Begitu belen panak lagi nyonyo len, bapakné melak lagi nyonyo. Megelo, megelo? Dadi nyonya. Nyonya, eh? Nyonyo benyah. Megarang bapakné jak panak. Kéto berat aja dadi lo, makanya dari itu sekarang pinter-pinter mengatur suami. Suami. Semua uang milik istri. Setuju. Setuju, ibu-ibu? Raga dadi bendahara. Adi kéto? Yén banga pé 100, da buka 100 belanjanga. Maksudné? Aduh, kangguang, Bu, selaé gén belanja. Adi kéto? Telung menang masuk ke dalam bangkiang. Angon kéno? Ih, pang maan pedikur, manikur, ke emo. Maan pedikur, man. Aduh, ibu. Manda, yén to katua to nyang belanja, lah ya saja. Basangné betak nak wani. Begitu? Bepesu kelempoan, bener, be maung jenengé. Hah? Ya, bobo melali ke pisaga. Berada situ? Aku ben jani nyonyo galak-galak aja di pisaga. Oh. Lingdur tembok, bisa kéné nyonyo ancok-ancok. Ih, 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 ih. Ngomong, sepan mang nyonyo pisaga, mang nyonyo nasi. Tangkal, bo. Pas lain tu ada orang, alo. Gerang beli mang ali. Sambal beli mang ali, lengis mang ali. Cukup dah meli don gamal empok nasi. Aduh, jadi. Oh, bejak-bejak kecang. Sing lanang lungsur ndak sino tu keplok tunu. Gerang beli sager, taluh dadak, kecek aduk, kelik-kelik matané ngamah nasi. Ibu nyak amah ya sing tu amah. Lo kenem ngelagaé leni rago, leni rago klecis sengo len bin sing bang apa? Klecis sama kéngkén. Klecis, klecis, klecis. Nyag nasi, ben nyag pikiran, nyag fisik, mana kena tekan nih, Bu. Ada yang jak yang, mai, mai, mai join jak yang. Joinnya kéngkén. Lah perusahaan lah ya. Oh, mau lo di Jakarta dirang rap perusahaan. Iya. Nggak ngalih tunang kada nyiman. Buyung senyak pak, bak bo mecolek pamor. Oh, bo colek pamor apa? Bo colek pamor asal bo ngayah sik nak sakti. Asal ngayah sik nak bisa ngeliak, inan liak, minimal pasti tak dadi kuluk bengil bisa bo. Begitu jadi yang oren join ibu-ibu, eh? Join ya yang ngai perusahaan. Perusahaan? Bengkel ya. Adi ngai bengkel ya, adi. Ya, nawang léak ngelekas di jalan dadi motor, dadi mobil, glass onderdil ya. Beno menin. Oh, begitu? Ah, betul ngai rumah sakit léak. Ngudiang ngai rumah sakit léak. Ada léak DB sakit nih. Udah lah ya, bisa DP. Ngelekas jubet-bet jemput legu ya. Salam kenal mawali. Aduh, ngubah dong. Oh, kan gampang tuh. Kalau jani liak sing ada jani ngelekas jubet-bet ya. Adi gitu. Di mall, beten Mercury, nak beliak modern. Oh, yang modern. Oh, uli di Amerika, ngidang belajar liak uli Amerika gitu. Bagaimana rasa? Online, liak online. Oh, liak online. Nah, nah, nah. Ai. Kiki. Papa ni dewek dadi anel-anel ini di Dira. Benar. Dewa Ratu demen ati gitu pamekas. Demen ati kengken mula. Ah, ngiling Ida Hyang Sinuwun. Man, masih tres-tres sang dewek. Benar. Man, nunas ajang-ajang, angon bekal hidup, eh. Nah. Apa tunas icen? Nah, pares ada. Benah ban ngajung itu jaga apa anu pesu. Melang, teh. Ilo rarong jua dab-daba. Jalan tangkil ring Hyang Mami. Ngalih becik genah jalan. Damuli raris lengan masuk. Kagiat. Sampun prapta. Jawa menangkil menak Ida Dwagung Biang. Wah, jadi nangkin. Ratu, Ratu Hyang Sinuwun. Titiang panyeroan duwe, sisya duwene rarung tangkil Ratu. Durus, durus mangu duaning puniki Ida Sang Acala sampun lah Acala. Uli pangkajanira Sri Walu Nata ing Dirah tanana sing sala. Beh. Melenang prajanu. Dadi rasa makliap-kriap asane jagate. Hah? Uli sada kalanira karenga biakta, maka nini paliwaranira alauk-lauk manangkil. Inggih titiang, titiang sampun tangkil, Ratu. Wiparayanira yata medal enjing arep agenurasa baurasi. Titiang caga pacang sairing, sairing, Ratu. Wah, om bibi nini. Inggih titiang, titiang, Ratu. Wah, om bibi nini rai kuya. Inggih titiang Ratu, titiang sampun sayaga durus, durus Ratu medal. Aja, aja, aja kita nunaning prayatna. Inggih titiang sampun sayaga. Titiang sairing, Ratu. Ya. Luwih anikang sarira. Kampung Kebayan Motor. Ngawasapuk ring sing panjali. Pamitang lugra titiang, Ratu. Wah, Om Bibi palirara nini. Inggih titiang, titiang, Ratu. Nini rai guyang po. Inggih titiang, Ratu. Baik. Anti kéto, anti bungut. Mana kéto dong? Aja, aja, aja kita nunaning yadnya, aja nunaning yadnya. Ai, nggih, tiang sairing. Sairing. Ini. Ya. Napi menawi wénten? Umawas awas sira maketuanta li kahanan ikanang keratu. Déwa Ratu, macecingak Ratu. Ring kawéntenan jagat dué, ring kawéntenan panjak-panjak duéné makasami. Ontian ramia ikanang janapada yata napak, napak menangkil. Nggih, sayuwakti pisan. Napak para janané makasami jagi nangkil, nyanggra sapamedal singgih Ratu. Kéwala yatna, yatna nini. Nggih. Tindak, tindak luring Parwati awijah wijah. Luh ngumang nunggel ginawe buntang. Maka gamelan ibu. Ya, Sang Déwa Ratu. Ini. Ya, Ratu. Men, men, men yén mingkéné ri sapamijil maketuanta kang kadiang parang, kang kadiang parang. Ratu. Angot, angot titiang tun menawi sapamedal singgih Ratu. Hah? Yan indergamayang titiang. Tan péndah Ida Betari Durga tedun. Sing ada galuh. Sing ada galuh. Siapa ini? Inggih anggani Ratu. Nyalantara iki Ida Betari Durga. Iya. Ada, ada. Kita, kita. Menawa tu yata mabener luir saturan matur. Inggih sakadi patut titiang Ratu. Apa tuat lik ni, boy? Kang demen siap. Yén mingkéné siapa biakta wani lumiata nini? Tan wénten purun. Kalau né kita, Pak Yan. Dada jep ipanya kadi rasa jin sétan dedemit sami tan wénten purun lumiat ring angan Ratu. Aja kita amuji-muji. Nénten, nénten titiang matur kasujatiané, Ratu. Menawa ta mabener luir saturan ta, menawa ta juga déwata nawa sayuti. Tan purun. Udah tes-tes angeton ri kraman sira walunata. Bengong, bengong, Ida Ratu. Apa sawitnyan samang? Tapi makawinan. Ban liang manah titiang sareng ipun ngiring sapamargan Sri Ratu. Lecak mémé adi patuh muani di. Ah, kénten tu. Kénten. Daweg titiang ngayah riki nak sampun beling yang titiang ipun tu. Ini? Ya. Apa sawitnyan samangkana nini? Napi ké makawinang Ratu? Anana lén ri sampunian pacak sira rami mimi. Anyiwi tabe tabe panuran Sri Hyang Hyang ing Betari marikanang kayangan dalem. Déwa Ratu, kaya ja tiosangkani Ratu sampun pacak tenep. Munut paican Ida Hyang Hyang Kayangan Dalem Ratu. Aji campur tala, aji cala arang, matemahang aji cala narang. Ya, Déwa Ratu. sami sampun kagamel antuk artinyan Ratu. Antian pangiwa sakti angawé sidi mandi marikanang anta werdaya. Déwa Ratu, sami sampun menados bungkil né mangkin mriki ring anggan sami Ratu. Ini Ya. Lah, ngadeg-ngadeg kita. Inggih, titiang Ratu. Ini Titiang Ratu. Lah, adan kawingking, adan kawingking. Durus, durus, titiang Durus, Cokor Ratu, titiang ngiring. Sumarga, Cokor Ratu, durus. Pirang metu lawan siluan. Wéh, suara kang kami. Amin. Ya, Sang Déwa Ratu. Pamitang lugra titiang Ratu. Dados gargita menawi kayun singgih Ratu titiang. Ari sapamedale mangkin menawi ten napi sane makawinan Ratu. Wah, kumaka siung sisian kumaka rua. Inggih, titiang. Inggih, titiang Ratu. Mabener luir satur anta satepung pinarayuta tanana sing sal. Inggih, patut. Antian mingkene luir kasirating tirta. Ten sabah wau, polih sabah jebos. Mangkin sampun nang. Yaning pinih kangkat dados. Watangan sampun ring setra. Sane makawinan Ratu. Oh, nanelen ri sampun yang kasidan siram ini umadeg ratu pinaka ratu ning pinang tirah tirah. Ngiring jagat tirah. Ikanang jana pada kabeh, pertia kabeh. Sumuya bakti tanana wani lumiat kelawan kerasan. Sami para sisya duwe, banyak-banyak duwene subakti ring inggih paduka. Wangkana juga ikanang jana pada kabeh. Tan surud-surud bakti kelawan Widi, anglaraken ikanang sarin agama, anglakonaken ikanang liyan. Kaya jalan linggih Palungguh Cokor I Déwa Kanta. Pateh taler pangubaktin majeng ring Ida Sang Hyang Widi Ratu. Wiakti angawi sukertan ikanang jagat ing kéné. Nika sané manadi ngaryanang sukerta jagat ing kéné. Ontian maweweh-weweh lila paripurna marikanang anta werdaya. Inggih, madugdug-dugdug kadi rasa ledang ayun inggih Ratu. Diaturi sampunana sunu sinunggal, Diah Ratna Mangali sang sementara di Sang Déwa. Banjar Bayat nénten wénten sabeh. Wénten raris. Wau, wau wénten mungkin pun nang. Pradnyan Listu Ayu luir Suraksani angawé kanang puspa kencanan. Déwa Ratu, satmakaning sekar ing sajeroning adnyana. Punika sané ngawinang mit jagat ring girang. Mangkana juga kita sampun kamuruha. Nanak Riah Ratna Mangali sampun kapinang di sira Prabu. Déwa Ratu, makeceran, makeceran kadi mriki. Jani, Bamala. Sira yata kabinawan yan ratu mawanan kelawan raja. Nah. Ratu raris masanding kelawan raja. Tunggil ikanang Kediri Diraja kelawan Dirah. Dados singgi mangkin Ratu. Mateman Ratu Diratu Raja. Diraja. Sampun pas nénten baos sedumun. Mangkin sampun napi pidabdab duéné. Nika yang titiang mangkin prasida. Menawa kita sampun kamuruha. Nggih. Ri pirang dina asasih sampun lawas ikanang nanak kapinang. Tarik. Katekaning mangké durung ana panyedek ri kapan karya pangametan, karya pangametan. Durung majanten puniki. Mangkin sapunapi antuk Ratu? Yéning mrika nyalin kayuné tu. Yén ngongsong Ratu. Jati matanya kadangnya. Yén sing tetes bekadung mesiat. Inggih, bekrama jana pan. Sami sampun uning puniki. Kal pengambil. Inggih. Mangkin sapunapi antuk Ratu? Iya. Bangga mémé ajak macenik. Jati patut Ratu. Lan dasar panunas ica. Nggih. Sregepang piranti minakadi panunas icané ring Rajan Agung. Pang digelis icening ambil Ida Sang Prabu. Inggih, bagian titiang nyagayang piranti tukara duéné. Pacang méwasraya nika Rajan. Nggih. Ah, yén kéto, ada abang pidato mémé bakal nyantos bareng-bareng ka Mrajan Agung nyenak. Dot mémé énggal ngelah mantu, énggal ngelah cucu. Mangkin Ratu durus ngrasiki. Surya Suana Ratu mangkin Ratu. Ih. Ya. Sapisanan ngawikanang bakti sarana nunas ica. Pepareng, pepareng lumaksana merkanang pamajatan. Iring, iring, titiang siaga, Ratu, titiang siaga. Wagih. Ya. Sakti. Titiang. Mundur urdu. Nyén ngaé ujan? Kenapa mantel lah? Apa? Mai. Aku ngapa mantel? Ané ngaé ujan, mai. Di mobil lah. Hah? Di mobil itu mobil. Ayo di nah. Ujan. Nu kan bani kén bungkung ini. Sanu ada bani kén bungkung mai. Pakpak sak bungkung ini yén keles ben socané mara saja. Kabur videonya. Kabur videonya. Ada. Sekarang lah. Pas, terusan, Bayu. Cing-cing aja. Langganan, main. Sademen negak di jeng-jeng gitu. Main. Ada. Main apa? Jumah kuang kéné kan, Bu. Tuh, lacur. Hidup tuh, Pak? Hidup. Sekarang naik. Sekarang. Mai. Mai. Eh, mata wah mah dia, ngang dia sing ujan, ya. Hei. Bangun. Kebangun. Apa tu, Ra? Apa? Janjian minum. Gedén sing demen. Apa né? Gila kita keprit kan. Lacur san. Ya seken. Oh, icén margi, icén margi. Oh, ada nak rauh. Penonton sané jaga nonton nak rauh lurusang ka durungé. Tiang jajang YouTube gén. Oh, mulai ada nak rauh. Oh, tawang matur sing dadi jak gaé. Mai, mai, ané rauh, rauh, mai. Né ada tabuh-tabuh arak, mai. Tanjung-tanjung di durung, gelur-gelur kéto. Ka jeroan, ka jeroan, mai. Ada api né, sulat demen. Bin saja sakti né kerauh endo né mata uban sak. Nyam aja. Oh, né ujan males misi kaing-kaing cara kuluk. Ija ya melajah kerauh endo. Déwa nyén ja ngranang kerauhang dang mai. Ka jeroan laku. Nah, to boya. Maan lupa jani. Tes yén puun sing makerauhang. Yén sing puun, ida betul. Tunasin baos. Yén nyak mamunyi, da gaé berangkat, ora sing berangkat kan? Bagi tengeling bener. Mata sing dadi ajak ngeling gaé. Ayo lah. Jangan lepus ngerokok begitu apa? Ujan. Mau kita kemo? Mau kita kemo? Hah? Yo. Tengah ada hujan di sini ya. Kenal wargin titiang ring Banjar Roban, Desa Ayu Aryani. Pergina masang bunga kan ngangsel. Nah, seken dah patuh ngitung dia dua tu. Ini itu dulu. Gratis. Pas kalau. Nu. Kedua orang lima. Nampa piring sih. Di depan rumah. Makasih sih. Ayo dia tamu. Rasan dia sejagelam aja. Kan arah mana mana? Arah musang kan? Kuang arah eh. Kuang lengah ya nih. Enggak, guys. Mau ngejar. Ini orang dulu nih. Ya gelem aja guys. Eh? Eh? Minum. Nih kelawan mau ngomong eh. Ben. Ya. Arak yuk itu di tas. Gelas yang ada bukunya minum nih mau tolong eh. Nah, minum nggak? Minum. Sit, belum sit, sit. Cheers. Aja besit tuh, nih dua nih kalah tuh. Nih, minum. Nih dua itu besit kalah. Minum, sing ada ulang, ben minum. Ah, jadi tambahin ben meneh. Eh? Nak kalah kan nambah. Eh, jak Pak Dé malu. Eh, ben. Meneh, eh. Eh, ben, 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 ben. Jak magerang-gerang lawan. Live, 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 live. Kedap aja. Mai, mai, mai. Barengin jep itu, Pak Dé minum didian. Mai. Demen ngelih gaé. Gak, gak tuh. Dini negak pang ada ajak minum. Né mara asloki suba nyerah. Gak. Lanjutan. Muni lawan muni. Né, né. Tuh mara pemuda tuh. Hah? Bareng nak minum, masa didian timbal minum. Minum, minum. Biar apa sih? Nduk sian aja. Né, nak dulé nak batis nengil. Oh, pemisi tengah tuh. Jelas, ide kacang, selekutang. Asal selekutang kacang lagi, oh. Apa bedak sing ada? Yo. Batis sikit boleh, batis sikit. Cuak. Ci. Adi nengil. Adi nengil. Bareng nak timbal. Bareng sekan gong pesing. Wih, bareng, bareng ni timbal. Lagi arak, Ben. Nyén jok pelih arak. Bani pesing. Ah, pelih yo bang arak. Mara apa pelih yo, nyén pelih bang arak. Nah, gitu ya, nah, Pak. Tuh. Ah, mungkin ja teman nih, biong itu gini. Selanjutnya, mai. Hah, biong lu. Ujang misi kéto, ajum kéto, mai apa? Ben, minum. Mental, nduk sa mental. Monto kan muni jak liun nih. Ngejer besok ya. Tuh. Ah. Gitu. Wih, belang ambian nyan. Tak liak dini mau kacang dah jom-jom nyan. Kal Pak Dé tombén mara sekat inget jani ngigel nih ngabo cocok ini. Pang nih amahakin dia. Oh, jom-jom kadang nyan. Dalem petak. Nawang dalem petak. Dalem ujar sini. Yén nawang manggut teng takoning nengil. Dalem ada di sajeroning adnyana di tengah sang putih ditu makebah tunjung medot kutus tu ke dalem petak. Apa gedéna? Ini nak alit-alit liu ini. Eh, jam-jam nyan. Kita koné. Ajak bengong ja timpal ngalih gaé, ajak bebalih timpal. Nyem aja. Mata apa maliak, eh? Tuh. Hah? Warak. Mai minum. Jeki beberapa kalah. Jek, meng limang kali kelemah bisa kalah, misalnya mung 50. Udah putar-putar orang. Minum. Nunas tulung tiang Ida urip. Kadang sen urip tiang mungkin barengin tiang jam. Dejang pican, pican Betara né. Peniel, yén sing kéto sing nyama urip. Nah, iya. Nampang kalau misi kan tadi sih. Né jani kan mebong Ida urip, nyaa ditu misi gitu. Jauh lakonan di break ditu tuh. Serohi bangké gitu. Suba tua nu masih bangké. Kemenyem tuh. Kita ngaplok nih. Kalau aja jak ngurus yéh di Bekasi. Ada, mat boh. Tuh, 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 tuh. Ngejar lima ben. Tuh. Oh, mat no sekali jak leh ae. Petesan basah. Asal jam jani nak bebenah ngerangsuk né, nu di durung tu. Meyah betul. Cak! Cak, cak! Ci! Cek! Ci! Oh, tuh, lebih, lebih, Bang, lebih, lebih. Iya, tuh, kain-kain. Pusat lah, sih. Hah? Pusat lah. Apa? Pusat. Ai, baru, baru. Cak! Tokyo Studio. Arigatou gozaimasu. Suksma rahayu. Suwun. Kal hijau. Oyong gitu. Ini apa ciri-ciri nak sing demenin sekan gong, eh? Sing demen lagi sekan gong, yang gigian dekat itu. Kal hijau tuh. Ngamuk ya. Nah, ayo, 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 mantau bumi yéh, nih, ayo. Itu pang tawang. Sing jeng ngaé penyakit, jak dua kén nyak. Jak dua kén, mumpung ada tuh. Aduh. Eh, kena ngoyong, ngoyong, ngoyong. Tuh surya-surya ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ija, ija lakono. Nan itu baru kepanggih kan. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Nak suéca Widi. Tuang ngalih tongos. Suéca di samping nih. Suéca di samping nih. Ngoyong, ngoyong. Ini nak bong isi nih. Nah, cik, nak Mas, tetep cantik, Mas. Itu mau bang liu penting. Eh, yo, ini nak melung isi kan begini nih. Ini nah. Kenapa nih, nyep babin? Enggak, nak minum montok, cara ngopi aja. Eh, ben, ben. Nak neng lanang segar, ben, ben. Nah, nah, nak hijau tuh. Nah, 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 ya. Ben, enggak ada jak ngorto, jak minum. Nah, nah. Nah, nak kadi komando dini. Nah, nah. Ini jang udang nih kan bunga barak nih jang nih lah. Eh, jak rago yang gitu. Oh, bedik, ini enak, eh. Dah. Pening nyok, nyok. Tuh, boyo. Tapi nyap kalau mau mulih. Jagat di Kediri, Déwa Ratu. Tuh. Apa ngarané? Ané ngarané sing ada lian ulian pikamkam pidabdab kayun Ida Sang Murbeng Jagat. Raja sesuunan Ida riki di Kediri. Mapikayun jaga ngalap rabi. Ané kayun lantas Déwa Ratu. Okan nak bisa neluh anesti nerang jana jagat Dirah. Walu nata ing Dirah. Walu artiné balu, nata ing Dirah. Nak balu dadi raja di jagat Dirah. Nih, kayun angkin Ida suba lantas ada dini di tetamanan Ida malinggih. Nih, né ngranang déwék nyer-nyer bayu. Apa buin pakrimik panjaké. Makejang, makrimik Déwa Ratu. Asal suba sandikala. Asal suba jam 12 tengi tepet sing ada nak bani majelawatan pesu. Ajin di agama Hindu kelutah. Jagat ané tenget jam 12, jam 6 sandikala selagina kindri sandya wé. Pang sing nu tenget jagaté. Masih sing ada nak bani pesu. Nih, né ngranang déwék kal kéngkén gumi ulian ngedoteng nak luh. Yadiastun jegég kéwala sat maka nyangkutin belan pucung. Dija né kal gabag natunin, apa buin kal bani numpukin. Da buin madletak kal ngraos. Pelih ban makecuh, pelih ban maliat gén nak suba duka, suba gedeg, nak né duka né gedeg né bung lareng ané madan weci, né cakutin déwék. Apa buin suba ada ciri? Buin pesu yéh mata. Tuh, lacur. Tuh, yén kal mabayah né, jeg sing majuari ngidih sesari né kéné mata. Atu dané désa sami tiang jak yén kapita beli jebos katur. Nyanan ya aturang ya macelep ka kantong panitia. Ya sing kadi pura mandung aturang pura ya tu. Dosané yo, yo makan. Atu Betara pang makelo mati né kéto. Dah bes joh satua kéné di jagat Kediri. Déwa Ratu ngup. Ngup. Siap sipeng cara jangkrik keteben sing ada bani mangkih. Kéto subané dini. Yén pidan wibawan Ida sesuunan ngranang nak demen liang gargita, né jani Ida seneng kéwala panjaké duka, mawinan panjaké sing sumpu lantas lakar ngisinin, naginin, nyembah, maktinin rabin Ida, awinan jani nu kal mapaitung. Jani ngajak adi Ketut, bekingkin Ketut petatap, iyo. Dan munyi nak suba telah né tu. Pesuang ban situ pengada ajak cang dini. Jejeh cang ngaranang. Ketatuan kakurepan. Né beneh né ban ci jani kén idup ci nak ngudiang ci idup, apa alih ci idup, adi bisa ci idup. Pang tawang ketatuan ci idup dadi manusa tu alih. Ada bacakné dada rwa wineda, apa né jelé kal pilih ci, apa né melah kal lakonin ci. Ini aneh, tahu cek nyampe. Ci saja lekad ci nak mabekel karma, Tut, apa gaé ci pidan kéto kal teka jani. Tut, Tut, patut ngelajin. Bener. Mawag dadu. Wih, bener, ané marupa pembenaran to, né bener, Tut. Bener, ané madasar jujur to, né madasar di patut bela né. Amun to liu nundang ka pura Besakih, uli sing becik, tidak sing ada kejiwun, ulian pelampahan, sing metingkah pelaksana, ngedoteng jujur. Atmane mung Wiréh Sang Hyang Ibu Atma ané ngranang ci idup, aduh, kok jani. Roh ané ngranang ci ngaba kan. To ané patut upapira ci. Yén bisa ci upapira, patut ci bisa ngrunguang iban. Ngrunguang iban ci, Tut, masih kaki, masih. Ngrunguang iban ci, Tut, masih kanti sakit jantung. Ngrunguang iban ci, Tut, masih kanti stroke. Aduh, sakit jantung. Iya. Ada nak macanda, nak cekek-cekek. Apa munyi krang-kreng krong-kreng to? Sing bani, sing ngalih kéto, bang biar mati maluan. Aduh. Jangan mati, ten sini bung kalau mati. Kalau mati ada ten bu. Kalau. Betara kalau to minum, Betara kalau to, kalau yén minum to sing mati malah seger. Lén dongos to. To madan arak berem to tabun terkala. Oh, gitu. Beli sing sisan kala beli to. Ah, sisan kala. Ah, to kala ngenah, kala teka, kala nengok. Aja. Cang sisan kala, cing sisan raksasa. Asa kunul. Bisa jadi ini. Ayo, gampang begitu. Goyang, didi anteng pragat. Ngawat. Sakit bungut. Lamun delod. Banyak belang mata cai. Begini, Pak De. Begini, Pak. Jadi tinggi. Mémé. Sakanan angsal. Mémé. Om Swastiastu. Tinggal. Kenyah mungut cang gamel warung. Wak tai bisa magamel, wak ngoyong traktor, tak ngoyong di Badung. Ulih bakap-bakap mengenai jauh genting. Tak. Genting. Aja tu gelar-gelur kena gumi gerubuk. Mibuk. Apa? Buk. Apa? Mibuk. Mibuk, gumi gerubuk. Ah, tu, Bang. Gumi gerubuk. Apa makan ada tu? Aneh, aneh. Ni berjelek melah ke pedang kalawan lemah sing bisa bangun. Lah pedang lawan lemah, eh? Mawen ngalih tengai semeng ada satua. Ada semeng. Nyén lah galah semengan. Nyén lah. Nyén medal semengan. Anu medal semengan? Ida Sang Hyang Chandra, Sang Hyang Surya. Sang Hyang Surya. Bener, né patut suciang, nyuciang gumi. Menang ngudiang Ida medal. Hah? Ida ngudiang Ida medal. Nyinaran anggo saira di buana alit. Nyinaran ka agung gumi ni. Sarwa prani. Bener. Entek Ida di sandikala. Sing badadi raga cepat celapat ngawak mawinan atua pidan mararian beneng oyong malu. Ritatkala tengai tepet. Tepet. Ida Sang Hyang Surya mararian. Mararian. Au. Surya mararian apa jelemané? Yé Ida pengicén raga galah. Oh, gitu. Tengai tepet. Oyong raga mararian sing dadi nyemak gaé mapan Ida nelang galah. Oh, gitu. Ngejohang kauh lantas. Ngejoh kauh. Bo lantas nyanduk madan sandyakala. Sandyakala. Ditu potongosé merenungkan diri, pang sing kéné keros gumi. Ujan tuara ada. Ujan saja. Panas daging sing ada kebus. Panas sing kebus. Au. Anu ngranang? Apa ngranang orang ti? Anu ngranang? Né bo ap jagat. Panedengin kali murkaning jana wima karebut lepat kawiryawan. Kena ki manusa sakena panggané. Kena manusa. Mapan ajak liu. Tongkala isin gumi. Tongkala. Ida Betara né nyanang suciang. Patut kasanggra ban brama, jani malah sekala raméné Ida Betara kasepiang. Saja. Pang sing kéto pola pikir raga dadi manusa. Beseken betetut. Beseken sangkal cang kéweh dadi juru tut. Kéweh? Nyén lah odané désa apa juru, wé? Juru kan ada désa ijo kadén. Ya, ini cang sing nawang tu. Kéto yén dadi juru kan ke kadén sih. Kéto pewenang itu. Bener. Awan ke satu busan tu. Hah? Yan raga ngayom Ida. Ida Betara mustikané pang wong tongos. Hah. Pang sing raga celené celeng makéto. Bener. Ap jagat dané Gusti Patih kéngkén. Rakyatné Patih Madri. Sing kena ban munduk né. Yan muntu ki pragat. Bo parum di Puri Kediri Raja. Bener. Suba lantas katerima. YouTube Kelusa Bali, Susuma. Jani lantas ben kawaliang kéngkén tu. Padé ngéngkén secitut incilah panak gitu angki kéngkén. Mawinan dini ada pangrasa i manusa. Sian pangrasa tu nyanang anggon. Ané patut anggon sih. Modal sana, raga isin wersana, pang saja tanggung jawab. Sing dadi ban padua kenyatua. Dijané mirip pelih ini tuh. Mawinan ada pangrasa rasan beli ngan jajacang bisa beli ada pangrasa di dirah. Bo karuan. Nah, ke ditu ngelah kena madué kayun kéné. Méméné bapa ada ramana ke kéto kajar-ajar né kodé karuan panakné to. Jani sing ngelamar tondén, udiang-udiang kondén. Bo, saya ada. Panak adini sing to wiwilan pelih. Bulan pitung dina nak dini. Jani lantas sing bang tongos anaké beneh. Nyén sing duka. Belah mantia. Kéto dadiné. Kéto dadiné. Dadi. Nah. Sira puniki? Suak macelalukan di ban cingah sing ngrenguang ci gelah bakal medal wé, lubah kiyin ci, lubah ketan ci. Nah, ci berubah ambangan. Eh, ngawag-ngawag mau menyi gedang basah keplok nasné yin. Ai keplok mi seluh nasi boy. Eh, kikih cang cadik ci, eh. Sang cang bungut ci, eh. Tanu sing nyang bolon ci, eh. Ngontang lengis nasi, eh. Yén bo dadi lengis. Ada ngon apun. Banyak kéngkén. Banyak nyaleg. Apa? Gundul, eh. Kencang apa gundul? Apa ambil repot orang berurut banyak dah. Nak jelek, mungkin belah, mungkin jelek. Ada kaja. Ada keluar. Angin. Kau. Lo. Wani. Pecin. Repot. Pecin. Perot. Repot. Perot. Jegeg. Bocok. Aja. Kelut. Angin. Kau. Tuh, Bab. Ada mupuk. Apa? Ada mupuk. Ada binti-binti. Tausan bayo. Nak metimpal sing joh sing tau. Tangkilan Cina melang, dabdab. Sira puniki pang ten tiang iwang cah sauh. Sira puniki mirip sing kena benci ngingotan uling di suara bo kena benci narga. Men, nak suara nak matios di mengkepé tongos genah, eh? Gelah sing jadelen. Sira Rakrian Patih Rocky Gerung di Palayam Utara. Sira? Patih, patih sira? Yang lu takon malu sok. Rakrian Patih Madri di Palayam Utara. Tuh, ngadi Patih Gerung. Né mara ya Patih dagang bakso né. Bakso. Men ngaba Suladri. Rakrian Patih Madri, Yan. Oh, Patih Madri. Gong kebiaré gedé, gong kebiaré gedé, gong kebiaré. Pang maciri. Mana? Cari nang, cari nang, ini apa kecek? Nyuri, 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 nyuri. Apa, apa? Cari nyari, cari nyari. Jreng, jreng, nget, cenget, cenget. Berem. Apa? Berem. Eh, lihat, Ci, gedé gong apa munyiné berem, cari, Ci. Mencol né gedé, mencol né gedé. Mencol né gedé, tiang. Cari, lara, lare, lare, tela, dapat di jreng, jreng, nget, jreng, jreng, nget. Lar. Cing. Jelema sing taén maseka gong. Jelema sing taén sekan gong. Ajak muruk. Pules. Ajak pules. Dadi sekan gong, dadi sakan gong. Oyong di saka kan pules, suud nak muruk mara mulih. Gedé gong munyiné kan teplar cara ci. Tengiling banci to, gelah bakal gedé gongé. Jumin jil, jumin. Cari rara rare rare teror gapak tu jreng jreng nget. Cenget, cenget. Lengar. Wah, pin bedik kan to. Angklung jil, angklungé, angklungé, angklungé. Ning, ning, nang, ning, nang, nong, ning, teng, nang, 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 nang. Bleganjur gedé, bleganjur, bleganjur, bleganjur Yowana Banjar Bayané. Désa apa? Batangan Tako. Sesai dah ngai metakon bayat. Di Yowana Banjar Bayan. Nah, tuh. Gedé, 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 gedé. Rumah awak di Keramas. Kayang PKB 2025 ajak ke Art Center. Udah. Duduk botol aqua. Tadi kena. Duduk malu pas gitu, untuk minum kutah, ilah, ilah. Gedé, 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 gedé. Tuh, Pak, Pak, duh, deg, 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 payangan nih, wakil 2026 nah. Kalau lang SK di kebenaran. Tuh, tuh, tuh. Second nih. Iya. Cek, cek, cek. Dulu, Pak, dulu, dulu. Deng, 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 deng. Dulu, Pak, dulu, Pak, dulu, Pak. Pang, pang, gitu, pang. Derembean di lapang nih, gedé, derembean, derembean. Kita belajar penecot. Pang, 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 gitu. Pang, gitu, pang, belum. Derembean. Ben, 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 duk, ben, duk, ben, ben, duk, apa nih, duk, ben, duk, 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 ceng, duk, ceng, ceng, duk. Sok. Duk. Duk. Sok. Trompet gedé, trompet gedé. Trompet. Gedé, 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 gedé. Pepet. Gong kebiaré, gong kebiaré, gong kebiaré. Hah? Gong kebyaré. Kecaré, rara, raré, raré, angklungé, angklungé, angklung. Cing. Belakang jur, belakang jur, belakang jur, belakang jur. Teng, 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 teng. Trompet, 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 trompet. Kecaré, rara, raré. Ting, nang, no. Belakang jur, belakang jur, belakang jur, belakang jur, belakang jur. Gong byar, gong byar, gong byar, gong byar, gong byar. Lengar, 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 lengar. Kekentung sih. Timpal magamel murid sop, sop. Cang ngebuk cang ke bisa bekeles seperti saya. Gegamelané di ban Cingah suba makejang masuara. Sampun maciri medal Gusti Patih. Gong beri tetabuhan suba masuara. Nah. Ayu nunaning pariatna aja doh aja semawa aja pulan tetabuhan gelah. Tetabuhan ni jenah malu jaja eh. Cewar, yo. Ratnayu. Demen ngalih gaé. Lén, aku medal. Nata. Sorot menerang sakit dari Wong paning kayunan. Balik alang, kayun, alang, cangkaning kawikanan kabratianan dados madué kawigunan. Ngrawang kening pakulut. Mangkin baos Cokor Déwa tunas titiang manusida ngrunduh baos ring bareng. Ngasih, asih. Oh, sané utama, sané jero, sané sida. Awirna. Bangun. Céncéng. Sampun, aduh. Né mara parekan disiplin. Disiplin. Apa? Disiplin. Disiplin. Di. Di. Si. Si. Plin. Plin. Disiplin. Disiplin. Di. Di. Si. Si. Plin. Plin. Deli sililpin. Disiplin. Oh, bisa aja. Né mara parekan. 5 menit dipanggil, 2 menit suba tangkil ka puri ka Karang Kepatihan. Kalau sehat niki, makané 400 sempurna. Empat sehat, lima sempurna. Nah. Tuh, ciciak. Negak. Negak. Tuh, ciciak. Bangun. Bangun. Iya. Tiang masuk angin. Ten ngidang menék tuun bangun negak, ten ngidang. I Wijil ci masuk angin. Tuh. Iya. I Wijil masuk angin ya. Wadah ci melengah. Ya tawang iba masuk angin, pesuang iba kauh. Apa? Yén tawang masuk angin, pesuang iba kauh. Masuk angin. Tuh masuk angin koné. Cuma apa patun aja dua ini. Masuk angin, wét. Masuk angin. Beban ci semi. Bensin ci rendah. Nah. Bareng bangun, bareng negak, bungkat ngasén. Nyén tanggung jawab? Nyén tanggung cungkit. Nyén tanggung. Ipun to bayuné gedé. Makananipuné 4 sehat 350 sempurna. Hiperdosis polo. Oh, cicil. Tuh, bangun. Jil. Yang asam urat atuh. Lédang Gusti ngampurayang titiang, boya titiang tuna bakti, tiang asam urat. Goban ci seming, tensi rendah, rematik kumat tujuh kambuh, rasa merusak pesu. Apa? Rasa merusak. Asam urat. Asam rusak. A, a, sam, sam, u, u, rat, rat, asam urat. Rong. Ada. Sama rusak. Sama rusak. Asam, semut dong. Asam urat. Sama rusak. Tuh. Iya. Negak. Negak. Gobané seming. Ming. Sing magetih. Uling makanané suba jelék. Udah dia. Makanan yo suruh. Apa? Ané sing magetih. Apa tu? Capung. Capung. Balang. Tumati. Jangkrik. Kéngkén goba nyak balang. Getih. Pang nyak goba magetih, makanané harus ubah. Ubah. Contohné? Lelintah amah. Pacak amah. Legu amah. Legu. Legu. Pang nyak magetih bergairah. Tuh. Bangun. Kenyal aja popok. Adi bani-bani. Bangun, bangun. Lén mula. Umuré pidan nu 40 lawan jani suba 50. Iya, 50. Asal beliwat magadang kén jam 12, gumi tanah jam belék bakat nyang. Batis badal. Dingeh orta mara tabé pakulun. Ida sesuunan medal napak pertiwi. Pang nyak istri uling dija kadén nak macelana liwat meneng kaja marérén dini karauhan. Ika ciknan Ida Suéca. Nyén to? Kéngkén. Hah? Nyén to? Susi. Susi. Beli di kerta. Kerta, kerta bayangan. Yo, orang nyambrut beli kerta gitu. Nyén dah nyambrut tuh. Yo nak ulian makesiab, kejang lantas cak. Jak sauh pa bawa kubur kadén kerauh. Padahal? Padahal sing kerauh nak ulian jejak tuh. Adi bani kurang itu. Hah? Nah, yén betepukin mata, wé. Yén gelah berpikir lén dunia. Mapan teka uling di Badung kaliwat ka Kerta marérén. Dini ada Calonarang, koné parkir motor, langsung kerauhan. Pada balen batis ni, ngejak naik cicing. Ah! Tuh, tuh, tabik pangulu. Tuh. Ada sing satua beneh nih, nih, nih. Ngawak-ngawak nyatua. Iseng usan kemik-kemik. Mara kripis-kripis monto. Rakriana Patih Madri medal ada nak minton. Betawang. Gitu. Wéh, cara nawang, kan. Wéh, Gusti medal wau énten nak minton sabeh. Bedingeh orta. Sira? Ida Bagus Gulem. Ngajak Ida Kakiang Krebek. Meseka ngajak dadua. Kemantren langsung. Bener? Nang, nang, Déwa Ratu, pukul bulus, kanang béjék. Artiné? Nanang renang, lamantu, narta nasné koplar. Joh, joh, sanulung mantra. Nang, nang, Déwa Ratu. Hah? Pukul bulus. Kanang béjék. Nang udiang bisa gitu. Maksudnya? Punya nama mantra. Mantra. Tuh. Iya. Gil. Ya. Masuk, masuk angin. Seret, bangun. Ipun enggak malu. Tuh, gak gitu. Tegak. Makan beli apa? Raga tuh mara dadi raja cek sekitar arep merintah. Jadi lawan. Nah, mula kéto. Swadarmaning dadi raja, dadi bupati, wenang merintah, parekan, parekan wenang menerima perintah. Sing dadi lawan perintah. Raja né. Cek raja. Né. Né raja. Né. Apa? Cina. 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 Men ya. Dengkek. Dengkek. Yén ada pragina medal, magelungan. Hah? Masesaputan, nyunglit keris, magelang kana, apa kedén jeri? Tapi mantri. Wah, kecil. Kecil? Nika mantri? Mantri. Titiang. Apa dia? Dokter. Dokter? Dokter. Men ya? Pasien. Pasien apa? Sing mabuk. Betul. Ya, jelék beli gitu. Hei! Mundur. Nih. Mundur. Sampun. Wéh, mundur. Sampun. Mundur mai. Ah, iya, kema dia kan maju. Mubadin. Arep ijo. Lap kija aja kena. Bodoh. Lap kaja. Cek kaja. Béh, gumi dini sedang kaja. Nah, balik. Cek kaja. Maklum nak mulai kapah-kapah. Kura-kura dalam perahu. Pura-pura tidak tahu. Mundur. Lén malu. Uli ceket tiban di Pragina Printing Mas, tapi lah kamen sih. Ratu. Ngopin kurané nyakan. Apa punya apa kurané sanglah? Sedang ngoréng pinangé. Begitu? Pinangé pun. Hah? Kéngkén carané ngangkit pangoréngné pang bakat bé. Bakat bé. Kali lap bakat masa né jemak ré. Engko mémék ratu. Matakon nak kéndiang. Matakon né? Nak ngudiang kéto kancut situ. Nak ngudiang kéto kancut itu. Kamen né melah apa béné? Kamen né melah apa béné? Ada anak bedé tiang lah kamen. Kuda lah kamen. Nenem. Yén pun nenem né paling melah apa nah? Né mau paling luung. Né paling luung. Né paling luung. Sisané kéngkén. Akal dugas jaman Covid kuda nak menting tiang. Maksudné anggo gina? Ané kena kebet. Hah? Ngaba yéh atengah botol Aqua. Toya anyar. Oh, anggo kena. Mulih nunas wangsuh. Wangsuh apa, eh? Kamen, muncul kamené celapung ditu. Seret. Pesang. Pesang. Seret. Minum. Seger. Mati. Jelema, jelema campau. Mundur. Suang. Jil, bangun. Jil, Jil. Bangun dulu, Jil. Perkenalkan diri dengan para YouTuber, teman-teman. Inilah yang mensosialisasikan kesenian tradisional kita sehingga terkenal di mancanegara, bahkan dunia sedang live. Deko Channel. Uling di Kluse. Apa? Hah? Oh, Som Bali. Jero. Oh, Taksu Bali, eh. Ritatkala Wengi. Apa? Ritatkala Wengi. Oh, Ritatkala Wengi. Oh, jero. Tangkas Kuri Agung. Oh. Wah, Tangkas Kuri Agung. Ini YouTube saking kita mani ya? Ini, sini. Lepus lu. Hah? Oh, di TikTok. Live pasti, oh. Live. Semeton penggemar TikTok sareng sami, yang lagi ngayah niki ring Pura Dalem. Sedang. Dengil cia. Ayo, sing heran, ngene rame YouTuber deh. Oh. Lah, si tekan nang ngégal deh. Bangun, bangun, bangun. Murid mekiri ngayah awak umur. Ngalih. Taluh, bébék lu. Alif, kuning-kuning nih. Tor, kikih kunyit. Betul? Iya, kunyit song terus. Aduh, isir madu. Ngelah kuluk packing. Ngelah. Alih tai ini bedik. Jam, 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 minum. Astungkara. Astungkara, pingsan. Saya jak bangun. Neh, weh, weh. Oh, ya, udah kapan, oh? Mbok gamal, mbok doyong, mbok gamal, sing gamal sing megang, ah. Inguh tiang janda YouTuber, YouTuber kéné-kéné. Utak wingu. Mampis tuh. Adén sih, aking lah misi channel. 13.000 subscribe, 6 juta sudah penontonnya. Monetisasi sing bisa. Sing bisa. Memang tidak perlu anggon dokumentasi begitulah. Itu penting. Bangun. Ya. Ayo ngelah kutub. Apa? Kutub. Yo lah. YouTube kutub. Sing peta sing bisa. Kena kota kalau di desa. Dua lah. Nyadar dia cuma canting. Boleh tu ni anak yang ingat. Ya, nyadar dia cuma. Ya, wah, wah. Bung, pak, bung, ting, pak. Nih. Nih, si Gengger. Apa si Gengger? Kabar kemarin, nggak ada. Bung, bung, bung. Yén nyak ia ngigel. Tuh. Tuh jangan tingkatan lima. Tuh jangan tingkatan lima. Malah ngedir jerijin ni kan suba jak pada gino. Pada gino. Kengkene pada gino. Masalah, masalah, masalah. Bapakne pada gino. Pada gino. Kakne pada gino, dadongne pada gino. Kan ke Betara Hyang Guru ne pada gino. Ah. Nggih. Sokone nangkil kang ayah mai ke Guru Dalem, nunas ica di Betara Hyang Guru. Kengken abetne. Ah, ke Betara Hyang Guru. Cuecanan damuh duwe jaga ngaturang ayah ring jagat Bayan. Jag saget masaut Betara Hyang Guru. Inggih, bener. Ketekok. Ah, siap tuh. Siap tuh, pules di rong telu nih. Bener, ipun terus nunas seger. Aduh, bener, titiang nunas, mangda titiang seger. Itu beli man yo. Lho. Oh, mantap lu. Tuh, mantap lu. Nah, makanya ya seger. Padahal iya gitu di ngoyong di Badung, di kepala orang. Lanjut, Bendek. Lanjut, Bendek. Pinjam mana? Nah. Ini game. Kamingking, kamingking, oh, iman. Lurus, lurus. Bina kaya berbawan tejang Gusti. Dados matios tejang api tembok rani. Pati pamedalan Betara Surya katangkep antuk ipun Mega. Mega ni Ratu. Dados ocem remrem tejan Nanda Gusti. Mabaos, Pak. Wah, kecerakan ulun kita makerwangsa. Iya, iya, iya. Yang Palungguh. Wah, tepung pinara yuda natan anu singsal deh. Becik, oh, sing ada pelih Bapak Manarga sing tan benone. Indik napi punika? Luir canera tinaput dening Mega kahanan jagat iki. Buka atur paman, yang monto galang, sak maka winaluya Ida Sang Hyang Canera. Kija kadén gulem. Kena monto petengé, sinar galang ulian purnamané, tangkep tekén gulemé, masih jerem-jerem napi mau. Para patih Wandawa panjak prasama matur ring Ida Sri Narena. Ida Sang Prabu. Mamitan lugra Ratu titiang Déwagung. Éling-élingang kayun Cokor I Déwa. Yan Ratu jagi ngambil ipun Ni Ratna Mangali, jagi anggén Cokor I Déwa rabi. Panjak sapunika. Ngon. Sira Ratna Mangali. Ratna Mangali nurun atan anu aneh. Sudan sira Walu Nateng Dirah. Siapa eci Walu Nateng Dirah? Nyén Walu Nateng Dirah? Oh, Walu Nateng Dirah punika sira? Nah, liak di Dirah. Tuh. Anestian luh andiak kanerang jano. Mati-mati wong tanpa dosa. Méméné dua liak pianakné kéngkén. Gitu. Yén ika jagi anggén Cokor I Déwa rabi, sapunapi raris wéntenan panjak to? Duaning sami panjak. Pamekas Gusti Ratu sané ngambil nganggén rabi. Sinah sampun wénten kesengkali. Ten wénten lantas setuju ya. Sing idup-idup mememeng di kawah. Ayo. Mangké sapunapi? Ana pakon sira sawanaka. Apunapi daging pawecanan Ida pamucuk jagat Kediri niki? Lemah kaning nira mamargi. Mangda Palungguh Gusti katitranan menelikin puniki kawéntenan. Oh, yén jagat Dirah Kerta. Kema nyén paman dadi duta ka jagat Dirah nyén paman. Suala padarane katur. Patut pundut paman né tuah, suala patra. Mapan bawa diri Sang Prabu mangda Palungguh Gusti maca suala patra. Wangsul mrika. Panjak-panjak para patih sing ada nawang kéngkén isin suala patra Idané. Gelah nawang sing dadi orang. Patut di matur mrika. Ya. Tiang sampun kenging datang. Lantuning samangkana ayu kita. Terus. Durun, durun marga Palungguh. Nah, durun. Inggih, titiang. Kostari, oh, sira. Alon-alon Palungguh. Jagat Dirah Diraja. Duh, Gil. Ya. Iwasin. Maciri mula guminé tengah. Dados ika sapunika wénten Cina. Di wates Désa Dirah. Jagat Dirah, eh? Ana mentik taruh mageng kinaran Kepuh Rangdu. Dah, betul wénten taruh ageng. Ya, ada madan Kepuh Rangdu, punyan bingin, tut, tatu, maka kembar, Ratu. Langsing nyangit, mawit saking usus basang manusa. Beli bangsing-bangsing iya nika makejang isin basang manusa. Bangsing tepuk paman to sejatine isin basang manusa. Buah nyane makejang netran manusa. Nah, buah itu makejang matan-matan manusa. Ring soring taru mageng paguliling mastakan sira wong pejah. Tuh, kadén paman bongkong to nyén, tetengkorak manusa to paman. Kagiat sira. Anak istri sagetan paratian. Terus, terus, lah. Sebelah man metakon jadi dut. Iya. Saget prapti. joget, ada toké kurap mai. Tuh, toké apa ya orang? Cacat raga da pedih. Ané ngarang kéto? Apa ngarang kéto? Apa jelék-jelék luung-luung cang ba mai lakon sik cucu. Pang iya apa luung? Iya, iya, sing nawang. Sing nawang, nggih. Perlu iraga makenalan. Hai, cewek. Hai. Bapakmu di rumah ya? Aku tahu. Né méménné jak nyi mai. Bapakné supir truk. Bang Ado masih ngijeng di rumah gitu. Jero. Ingat riwayat pidan. Nggih. Beling 12 bulan sing lekad-lekad. Nunas ica ditu di rumah sakit Sanjiwani ring Ida Betara Padmasana. Betul. Sendal ngelintang. 12 bulan sing lekad-lekad. Nunas ica di Padmasana di rumah sakit Gianyar Sanjiwani Ratu Betara. Ujang di Gianyar. Iya. Nang di Sanggalah. Sing. Di rumah sakit Sanjiwani Ratu Betara sané malinggih riki ring Padmasana yén nyak lekad panak tiang selamet, tiang jagi sanggup ngaturang prémbon. Gitu? Konén pegat munyiné. Nyakit nadak bles. Bles. Lekad bebangkané nénék. Gedé di sangsuk maksud. Bebangkan. Di Subang né lekad. Titiang sanggup ngaturang prémbon. Saja diodal ngaturang prémbon. Sepanjang ia selamet, dadi manus, pang ia kelih, pang dadi ia jelema. Man, maksudné? Dadi apa, Rin? Pidan. Dadi apa? Pidan nak duga sing lekad, nak mani jani jeg bengkiwa. Bengkiwa dah kok. Bancih. Oh, Dong ngawag-ngawag nyak bancih nah. Satus tiban cepok, né kéné-kéné lekad nah. Takén panglingsir, takén jero mangku, eh. Né kéné-kéné maraga kekalih, ada macam-macam. Nyén sing nawang Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sang Hyang Widi Wasa praragan lanang sing, praragan istri sing. Betul. Cang betul Sang Hyang Widi. Hai. Oh, no. Macam-macam. Adi jak emosi gini, wow. Ida Sang Hyang Widi pragian purusa pradana. Purusa Ida pradana. Raga penawang jak telu ngapik ngalih dewasa. Maksudnya? Ngardin ing tana. Oh. Purnama nuju tilem misi kajeng rendetan. Purnama nuju tilem. Purnama tilem. Ah, purnama pang misi tilem. Oh, misi kajeng rendetan. Misi kajeng rendetan. Ditu raga mau segel belur. Apa namanya? Mau segel belur. Men, ngai sentana udah badan. Betemu kajeng kleon, kajeng rendetan itu ragane mau ngesong-ngesong. Apa ngesong-ngesong? Siapa? Alay, koplar anane. Tenang. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén, tolong, kéngkén. Kéngkén. Aduh, aduh. Adi, aduh, aduh, kéngkén. Sakit mata. Adi gitu? Ada netung ranah. Begitu? Ini gedé nu ulat nih. Ulat mata. Mula kéné. Aget maan bungan tomok. Mula kéné naring sayang nggih. Ija ada nyuh ané misi tomong. Hah? Ni besumpang tungan tomong. Si jelema lengeh, buin uling dibi ben mandi yén kal ngayah ke bayan, payang. Jang nasi jumah deh. Banyak kadang bayar Tegallalang ke kemu busan. Iya, dong benar tengai teko. Tuh, bayar di ternyata di payang ada bayar. Wah, koloné bak bakaro. Wah, koloné bak bak. Oh, lah. Jero Wayan, lanturang, lanturang, lanturang. Ya, ya. Sing kéto ya pang-pang, ya pang-pang. Iya, bener, bener. Saget rawa uli kaca, masa lempot mateng kula. Pang, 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 tumplir, pang, pang, tumplir, pang, pang, tumplir. Irung, irung, irung. Pang. Itu baru ngarju pengajian. Wah, itu pang, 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 tu, deh, tu. Pang, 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 tu, deh, tu. Pang, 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 pang. Yolah. Weh, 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 weh. Liwat, liwat. Ngoyong mulu ini dia medal kan, terus sing siap kan. Ini kan berangkat kan. Menang, menang, menang jero istri, menang jero istri. Menang, menang, menang belakangin. Nah, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, nah, ngoyong. Jero istri sué menang ring gedong bata. Ring penyinaban. Tumbén duduk. Kapah-kapah man ngayah. Sing dadi man ngayah. Jani pudian. Mémé ratu. Apa sih to? Utik-utik. Pasti ngemah kacang ibi yo. Wah, kala-kalané Bang Betara. Wah, kala-kalané Bang Betara. Wah, kala-kalané Bang Betara. Wah, kala-kalané Bang Betara. Kocak becik kemang ngejuk masih jubel. Lanang, lanang ini. Kocak becik kemang ngejuk masih jubel. Baru pocik. Bel. Oh. Jero Wayan, masolah Jero Wayan. Eh, Jero Gedé. Kaja-kaja luas ke gunung. Hai. Kelod-kelod luas ke pasih. Napi artiné Jero Wayan? Lembut. Cek, dapat ini, dapat cek. Napi artiné Jero Wayan? Lembut sing lagai. Maksudnya? Adi aluh kéto Jero Wayan tadi ya. Kaja-kaja luas ke gunung, kelod-kelod luas ke pasih. Ke gunung alih iba ke jukut apa ditu? Ke pasih alih iba bé. Jero Wayan, kedis cerucuk kang nyoncong semer. Kedis belatuk nyoncong betaku. Tangan cetang cetang japat. Artiné jero istri. Kedis sing lagai. Belan botol di balik dada. Babading, bading. Hah? Celekongkang duur témboké. Udah pom sing pikun apa? Belahan botol. Bang gendongkang duur témboké. Belahan botol di balik dada. Artiné? Ngudup ingkang pejalané mati. Kena pistol di bisanya. Canang genten meraka mangis, meli salak di Bedulu. Tapi artiné jero istri. Jero Wayan siteng cara lingis, sakéwala bawa bensing misi bulu. Wah, kacau. Duaning puniki kawéntenané mangkin sineb titiang barong landungé. Sané mangkin medal barong bangkung. Ah! Anteng jang. Barong, barong, barong kucit. Sing. Barong apa? Sing ada barong. Jang mau dadi monyet kan? Raga apa mau cucu kéné pun wak gitu. Ini marah benar. Wak bapak cucu. Sing payu makuranang pidan. Dari raga bapak tua kang wak mau jero. Swastiastu. Ya. Swastiastu, Paman. Bu Ayan, jagi lunga kija sareng kalih. Ya, kalau melali umah rawit, Pak. Sing rawit sing jumah ora luas. Iya, ya. Kebayar. Oh, gitu. Men, jani nostalgia ibu aja dua. Pidan sekolah tuh. Masuk itu. Ingat sih. Enggak sih, Maman. SMA. Ah, ibu Maman ingat loh. Oh, yang lima tuh nyonyo sekali. Yang aja agama. Coba tak kosong kan sih. Duh, kita di mobil. Di mobil kan, mobil. Tapi lu bawa masih lekat, Nen. Eh, Nen, Nen malu. Nen malu. Cang sing lekat, Nen. Wah, ajak emén cang bisa bareng. Bah, medem bangun ngalih gaé. Man. Dong, wah bareng en cang desang nih. Eh, itu salah tapi tuh. Iya, Bapak, dia baik, Pak. Oh. Ayo nih, Pak. Tugas tuh, nak, ini kan ngoyon dengan alasan emén. Beda. Ada. Awak nu cerita ningah munyi nak tua-tua berat gigi. Ya, rawit. Tugas raga SMA tuh ingat, Li? Udah, sing ingat. Tugas ke kantin beli bakso tuh. Tugas sama tuh. Oh, kan sama mangkok berdua. Beli mangkok. Sing, besik mangkok. Benar. Jak dua, nah. Mangkok lu, eh. Ah, sing, mangkok bakso, eh. Sing, benar lu kan beli yang mangkok. Ah, betul. Kan beli dar bakso. Bakso. Ukuran beli kan ulah. Bekacaan beten. Ingat sih. Ngudiang sih. Bakso ulah tuh. Kengken. Kan beli mekeraja cicing ya kan? Coba cicing lemo sing lagae. Memang mangkok. Cicing. Ngalang bungut cicing ngedegel-ngedegel. Awe lu bungut. Ini bungut beli sisa nama cicing. Makanya bungut beli ya bungut lo pato. Memang kok anu. Né pentol nu bén dua. Mémén waé pidan matunang tan Déwa Ratu mula mesra. Makan bakso jak dua di kantin jak dua. Gua saya makilit batisné. Ah, makilit. Jak batis méja. Kéné gending. Do orang-orang jak ni nak sing lawak apa sih nan? Kéné gending. Nona sejero jeroné simpé. Adi mau pesina bareng jero jeroné simpé. Nona jero jeroné simpang. Aduh, nunas jero jeroné simpang. Oké, dumun marah nak mau si. Kakubu, kakubu rengong. Masayo pan ngajak das. Bak tu jeng jeng jeng. Bak ada juga bak. Menang, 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 menang. Marah kadang mesimpan jadi yang ada medal. Menang, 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 menang jero istri. Makelo itu sedang medal. Oh. Né tumbén siman ngayah. Bé ngayah jani. Buuk kayangné kal modang. Dalam né. Terus ngayah dari tukang cuci dong jet. Kecai. Sem jadi ini. Dugas tu iraga kicu itu nah. Ah, gas tu raga kadang majanji di jalan ingat. Ah, sana gas tu ku injam. Pura-pura. Atau si jumah gas tu gas nak gotong royong tu. Kemudian ke India. Anu, ya iseng lebihan bes. Jalan-jalan, oh. Jalan-jalan. Bali, yén kana-kana. Luung rasané ketemu di jalan. Mani raga bebas mada mana. Mamilih tanggal di jajakan. Tahu enggak? Ini jawab deh, Mbak. Saat betul. Besar. Tapi benci. Bungkun 55. Laga liang kana beliné. Itu masih beli di kena tiang. Dijajani ati melali. Yang kau milu adi. Ya, jak beli yang ini. Lan jani ke Kuta. Aduh. Engkén. Sing bani ada turis melalung itu. Gitu. Oh. Lan jani ke Sanur. Aduh, bapak yang gaé kok itu. Hah? Oh. Lan jani ke Pulaki. Aduh, loké nyaman beliné. Ah? Nyén tu. Ada jam melali. Ngudiang men. Ada nang melalem. Melali. Minyak ini nggak makan ngomong-ngomong bunyi di situ. Nak teka aja cemburu. Eh, Kak nak mancing pidan. Mancing kaknya. Jangan sentuh aku. Tuh. Nak Kak Tut kan gajah, oh, Kak. Jangan sentuh aku, aku masih virgin. Wih. Wah, Ratu, Batara sesuunan ring kira aja maduit. Wareh kekéné dadin manusa. Pang seger enggal-enggal. Oh, pang seger kéngkén maksud dia. Pang selamet Ratu. Né nak sing selamet not nih. Baptis matato. Ayo, ayo. Ingat. Ajem-ajem bawa berdua. Ai cucu nih. Melang apa ya? Ai. Suluh nak suluh untuk. Oh, iya, aduh. Nanang nu nyepet rak ya. Jelema jak saru-saru. Né mamadan puber makene bangke. Nyonyo jemak, bro. Makene bangke né, mani ke bangke né, sih. Nah, jani apa payu? Nah. Mémén panakné patuh. Nawang ni nak tua. Lemah ini nengah tutur. Segera jero panitia di jani niki ngenahang kénten santun milah niki jalan. Eh, yén nyi bani-bani ké nak tua, nas nyi betén bani batis nyi bedua, nyungsang ta demi doang. Nas suud mentong orto. Nyung. Meng. Ai. Kéngkén to. Beling. Kéngkén. Ya, buat apa beling? Kecuhan nak malu. Ya. Beling, nah. Kecuhan malu, kecuhan banyak neket. Nyong, nyong, nyong. Ledang selfie. Beketak nang. Gila bangsat lo. Mone socan bungkung. Tiba, tiba. Ulang nasnya, ulang. Nih, wah. Sih. Oh, aduh. Nya, soco malu jak batu ake. Ratu Betara sira bani-bani ke nasi tiang. Men? Nasi jering, ada Betara ring pepat. Anu. Itu orang apa di dalam? Betara dalam? Dalam petak. Apa petak? Apa? Bayat. Bayat. Pang jelek-jelek ya, pang tiang nampeteng. Pang mekelo ibu iga. Aduh, pengletak. Jero. Ah, nah, malu lo kan jajar apa jero. Nah, salut, nah, salut, salut. Suwe beli menyentuh. Eh, dini lah, lalu. Ngecang TikTok, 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 TikTok. Bebungkung mangan saja ngeletak. Aduh, jelap badeng ah tengah bungkungnya dong. Boleh jelap apa? Patuh nan, meme ni panak ni patuh. Patuh kengken. Bani-bani langya di Kararamo. Jero anak istri sareng kalih. Ah, jegeg pisan. Jero, jero nak istri sareng kalih. Wayahang sik, mudon sik. Dadi, aduh, sakit, sakit, bak, bang, no. Ngiling, Bu, nah. Apa tadi sih, Bang? Racun itu, ayu. Racun. Ayu, nah, siang, siang. Jero anak istri maka kalih. Pang ten tiang pedas, tan tumon nuruh ring rupa, tan nuruh ring aran. Tiang boya ja nenten tios. Tabeng wijang jagat Kediri rajane sira Krian Patih. Ya, Dewa Ratu. Dong puniki wantah Gusti Patih Rakriana Patih Madri. Oh, bener. Ya, Dewa. Ragane anak istri sareng kalih sapa sira? Titiang wantah panyeroan ngriki ring jagat Lirang. Panyeroan Ida Hyang Betari. Betul. Adane nyén? Tiang Ida Rarung, Gusti. Ya, lho, Rarung. Ya. Sedeng melahke pesan, tetujon gelahke mai ka Dirah mula bakal nangkil ring Ida Hyang Betari. Diolas ngidih tulung, adahang gelah kesem. Ya. Sedeng becik kepisan. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Nih, sampai bakat ati, antiang-antiang tiang. Nggih, yen ning kadi asapunika, mangda nenten kasep ngiring titiang, titiang. Jaga kaya tangkil, Gusti, titiang, eh. Nggih, mangkin titiang. Yen ning keto durusang mamargi. Puri lampah titiang. Sampun prapta. Segera dawuh Gusti Ratu, Gusti Patih niki sampun nggih. Tangkilang Ida Luh. Aratu, Aratu Hyang Sinuwun. Medal, medal inggih Palungguh Cokor I Déwa. Duaning puniki wénten penangkilan Ratu. Dané Gusti Patih Madri, praya tangkil ring anggan Cokor Déwa, durus Ratu. Ontian ramya karengga manikan. Ngadeg, ngadeg, Gusti, ngadeg, Gusti. Kadalem titiang kanyang mertiwi. Ratu. Puniki dané Gusti Patih Madri. Rauh tangkil. Rakriana Madri. Aling-aling. Inggih, Ratu. Maka pamurwakaning atur ngiring nguncarang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ratu. Ya. Adi cara nak lengeh jeneng né, nah. Apa lengeh uyang-uyang itu? Lampu gelap, lén. Kan wénten lampu konslet itu. Dan cirin jagat duwé jak mutejo. Wasang tabé yayah tiki rakriana Patih Madri Pedap Tangkil. Gusti. Om Swastiastu. Gusti. Om Swastiastu. Segera. Ya, Déwa. Oh, ganti ke kayu nih, lo, ada rai. Wah, paman, paman, ora liyane. Antian lila ritwa sira walunasa sida pakita prapta parek ikéné maka setri prapta. Yah, Déwa Ratu, Paman, Paman Patih Madri. Dong tan kodang-kodang nyén lédang kayun gelahé. Paman prasida jani ada dini di jagat irang. Men, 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 men. Apa hana suija karya menawa hana harep pinatur denta lawan sira walunasa? Paman lah enak. Ya. Oh, mawinan Palungguh Gustai. Tangkil. Palungguh Gustai. Suksma, suksma. Gustai. Cek senten benah, bungut. Cek, ampun, tempat péngkang, rano, wék. Antian mabener. Sojar puingan ika. Yayah tiki kepakon ling. Nadéng Kediri Raja. Bipraya ngaturaken ikanang swala panera. Lunas sampura titiang. Wénten titiang rauh mriki. Boya wénten tios, wénten titiang dados duta. San. Anter surat, swala panera, mangkin puniki. Rauh tangkil malu. Nah. Sawit sanyan sira Sang Nata pinaka duta parek lawan sira. Kaksan Ida Sang Prabu. Iki. Pastika. Uli sampun mangkin sing pocol lunas ija kemeran. Antian mangké ulun bipraya ngaturaken ikanang swala panera. Nah, jadi wau. Aturang Gusti, aturang. Panyeroan, panyeroan, nak Ida mabuat nata swala panera. Uli pidan. Ida menang surat, main ngalih-ngalih. Kén, ija surat. Ija, oh, niki nyelepit. Lo si tepuk, lo si buang. Satu, si jarum. Mah. Oh iya, Gusti muda mau dua cucu. Lima. Ini dadong. Iya. Ternyata ruwet rawit deo. Mula ruwet niki. Durusang puniki ambil. Wih. Kabeh ikanang swala patra. Wah, ampun plus resepsi nika menawi. Paman. Perkara. Ya, uli makelo ban mémé ngantos ne. Daging titiang tangkil niki mabuat ngatur surat niki. Nggih. Oh, sasih bulan langkung Ida Sang Prabu maburu ke tengah alas. Kacunduk ke jatuh. Nah, mula panemuan. Tresna kapitresnane matur mémé kal nyantos padéwasa. Nika, Mang. Nggih. Jak gargita padaging. Yang apa ngontrak salon ngene. Ayang karya pengambil ne mémé kal kemu cai nyen nyanggra ajak. Yang mendak mriki. Ayang to yen bok di puri penginapan ayang yang beli nah. Kan ada pok-pok ditu, ada. AC yang mah. Ya, lengkap, penginapan ikan lagi, berkelas, ada. Oh, nah. Ada, ada, cuma nak liu bangunnya mau PC cuma. Ada. Mau PC. Apa tuh? Kéwala pang sing rered keratuan dirahé. Minakadi natane di Kediri. Ingetang. Gayot mas, pang mesine. Gayot mas. Pastika nika. Metegen sareng enam. Sapisanan wadah kayang nika. Iya, wadah sarwa mulih sing perlu cing aba ben Kediri. Tiang, tiang apa? Gayot mas, kan ingat. Inggih, duaning nika soca kungkum duwe ring jari-jari akeh saja. Tunas iki tu. Jak wibuh tiang. Monto mukungkum 12. Duwe nika. Tapi ring Pura Dalem Serongga boleh. Ternyata si Ayo, kita, ternyata tan dalem, ya, atu ledang nak pidan. Nah. Ledang nak pidan, nak pidan. Ledang. Nah. Tapi yén ledang, cening-cening nika gedé-gedéan niki. Yes. Yén ngomong, matolihan. Ring dija? Pang berkelas. Sing ja Pura Dalem Serongga. Ring dija? Polih nunas pican Ida di Gunung Agung. Wih, bas tengah di Padang Sambian. Ida jalan Gunung Agung to, Ratu, nénén Ratu, sing dén teken-teken. Yang bungkung nika bang letak nasi nyanget-nyanget terus. Maimbo, maimbo malinjo nasi. Sira, ulun pipraya nu presa ang wacén ikanang sualu. Nggih, ya ampun, tan sabar. Tan sabar. Ayang karya nyai ngiring mémé. Inggih, inggih. Bareng. Ya, tan sabar miragi napi ya daging sastra. Wastra songket sanikian jagi angin. Kal penyedap. Inggih. Déwasa né pautama. Nika sampun. Songket Mas Tuli sané asli nika tedunang nggih angin nggih. Songket. Songket Mas Tuli nika. Ijan nyai meli songket. Ampura tu. Iratu magayot antuk kereta emas. Niki nénten tu. Apa? Katinting ban drone. Wah, liwat ke di tengah nyarang ni lebar. Irika sira walunata bipraya nureksa ikanang suala patra. Wéh. Adi mawéh. Si kéné. Banyak kedang. Né saru. Bedik, bedik milih apa dan tingkih matunu asané saru. Mah resem. Mimpas socan bungkung mengkilap-kilap mutiara daging. Berak. Ada tambo di sunat nih. Om Swastiastu. Om Awighnamastu. Pangaksaman Sundri Padu Sang kesamuakan dulu. Mangku ngatur. Wit walu pati. Panjana pati. Parayu angwang suluk. Hah? Hah? Kok kapak gangsul tuh? Siap. Uli sampun nureksa ikanang suala patra. Luir geni gigi manik kebramantian. Manis saning muka nanging atin tepait ketungka, Madri. Wéh, Madri, cai. Dong aé ngenyor-enyorang bungut cai né nyunyur manis. Kéwala keneh cai né baik kén kanti wala. Makumu-kumu kita tan kamuruh di kandanging suala patra. Brengsek. Wéh, dong mapi-mapi cai sing nawang isin suraté. Wani kita wangsul akan ikanang panglamar. Wani cai matalang, muangang uliang panglamarané jani. Sawitnyan sama juga kita kelawan tuan. Patuh cai kelawan Gusting cai. Ring ni kesinatrian. Ija janji satrian cai né. Apa maka dosan sira Ratna Mangali sawitnyan kawangsulaken denta? Hah? Apa mirip pelih pianak lakiné Ratna Mangali? Dong sangkal bani cai wangsulang. Yan tan sisal dari sini mereka. Sawitnyan saturanta, sawitnyan ekan-ekanta, sawitnyan kawangsulaken. Wah, yén sing pelih beluakin aku. Mula sangkané ngatur-aturan cainé bareng tekén Gustin cainé. Yén sing itu sing mirip. Ya anak lakiné kawangsulaken. Terkenal kan. Oh, nya. Oh, liwawu sira wasana. Ora pati. Apa, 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 apa. Di Facebook. Apa awinan sira Ratu mangalih kawangsulan adi rabi mangkana? Apa bener? Né, menawi dah kita natan mengot. Siapa iki sira walu nateng sira? Inan liak anestian luh anrancana wiyeng tirah. Mangkin, mangkin dumun tiang tangkil mriki maca surat sampun tuningan wantah wangsulan. Tapi pelih panak tiang kénten. Tiang nak miragi untung kira Palungguh Ratu nyeneng nata riki. Nak kéngkén. Uning. Sira walu nateng tirah. Sakti bisa ngeliak. Dadi pianak di sira Ratu mangalih kéngkén. Mabinang mirip. Sinah masih bisa ngeliak. Yén kanti Ratu mangalih, dinamét dadi rabi. Nyan, kadi puyang ning warak ikanan Kediri Raja. Duh, yayati kumangkana. Kedadin dana, kawangsulan sira Ratu mangalih. Ika maka awana dua ratu maorti, kuasa ring sajeroning pangiwa, tapi mabina anak alit, putrin dirah aja patah jelika. Rasa buka bor-bor manah titiang Ratu. Mémé kén matakon kén Nyai nah. Inggih. Né kan nak mara orta. Né seken dajan umahé. Dajan umah kéné. Inggih. Mémé né dadi tukang suun di Peken Badung né. Aduh. Sing orta panakné adi bisa dadi dokter. Nah. Ih, sampun. Sing ja patuh méméné ajak panakné. Panakné tukang suun. Tapi kolih ipun ngalih guna kaya ngidang ngasuh pianakné kanti dadi dokter. Tan bisa ngeliak anakné. Héi. Madri, patih tan supésa kita. Kéné nah. Menawa salah-salah walu nata mapag ri kramanu. Mapan kari cilik kita maka sedih. Héh, Madri. Mirib pelih wakilakan mapagin kawisésan. Mapan kadi rasa nemu becekuk paban cainé. Sing pinaka tandinganku gitu. Ning kéné dah. Sedurung pejah pun kita maka sedih. Umatur lawan tuan tu. Nah, sokonén cai mati. Malipetan cai matur cai dengan Gustin cai nah. Wara kena lama kanu. Yatna, yatna, ang among ikanang sua penegara Kediri Diraja. Ora angkan bukan Gustin cai ning en. Pang yatna, yatna ngamong urip ni dadi Kediri Raja nah. Menawa yan tan pralaya ikanang Kediri, tan lila rituasi walunata. Yén sing mati, yén sing mati Prabu itu di Kediri Raja waké sing suka. Siapa sing ada di walunata? Nyén sing nawang. Menawa sinengah Jenta Ratu Pengeteng. Adén Ki Ratu Jiketeng di Dadua. Wah, cangkah, cumangkah, kuingan nika. Inggih. Yayati kita peng wijang rakyat patih maderi. Yan tan rempak bau kiwa tengan. Begat di kadang masak ketumibeng lemah. Yayati kinadang munung atapan. Wih. Kanti bani maderi mai klincak-klincak ke tanah Tirake. Mirib kadén Nyai Puyung ni maderi. Iya. Manut ing swadarma kautan kewenang mémé matiang tus. Ten dados. Yén sing kéto bedadian. Mareng dateng, inggih, titiang. Mapan Nyai andal-andal méméné. Patut. Ragatan. Mémé nyangga. Bang Hyang titiang ukutang. Nirdon titiang pinaka sisia dué sané mautama. Sinayang Nyai sisia utama. Gelarang pebang mémé, jolas nyalah-nyalah mémé, mina kadi ber. Nirdon, Ratu Nirdon, durus, durus malunguh. Ragatan. Inggih, Bang Hyang titiang. Loh, jani kéné san betena. Pang sing bocol Nyai ngamargiang lontar gudang lontar. Édéng jani. Saling ngéné. Mula sing patut Ida Hyang Sinuwun mula ngarepin. Waké mula malu. Sekonén cai lakar bangka di tangan Gustin wakéné. Né malu arepin di larung nah. Nah, dadi apa mirip kebisan nyai tadi sebedengan. Waké mula ngati-ngati petang cari. Iya, kena nih. Bang Daén. Nepukang jelema. Penadian jalan iki larung. Ya dah. Nah, dadi apa jo? Wong ngenekep sira nglakon perintah saksi. Saksi. Iya. Andiang. Oh, ya penadian. Wantian gumedar ri kanang pertiwi kala. Saja, saja, makejang mati bumi, mati ulian kepok. Yukti sakti paranyan mula irarung. Yéto dasar sakti paranyan uri séto tukapan. Né kungkur né kacén kéngkén pada dadi garuda mas. Sami. Otek madri nyatu begitu. Hei, madri, cai, apa saja? Konton yayo tipi sira nilarung. Betepuk ci kéné panumadian nilarung. Yayo tipi matemakan ikadang. Bakti magang datang aja. Né, buktin sisia walu datang di racang, semua dadi gelis, oh. Lu macet. Eh, rarung punya nika. Yan yukti kita perhatian wicaksana sakti. Ayo kita sumibar ring luar parwata. Enak, betul, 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 betul. Duun, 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 duun. Arep piye iki rakyat patih pada? Né, patih bani nyetok awak né mai gitu. Duun, Nyai, duun. Duun, duun. Aduh. Yan yukti kita prawira. Kita amejahaken jero nilarung marwatine kana antariksa. Yan saja ci purusa, bani ci bakal nulihat nilarung. Kedua ritan ci kadepeng betian kelawan. Wah, Nyai ngorta. Nyai bisa makeber ngelawan ake sing bisa ngindang. Nagih Nyai mesiat bedur gitu. Nah, antos. Tuh cirin nyi pececeh gitu. Ya saja nyuanin tuun ban. Yo. Ya. Bang yong-yong bedur. Sing nyak tuun. Inget ake tugase mayoga tapa semadi pidan di Jawa Timur. Koicen senjata oleh gurun akene. Napi sing senjata? Madan senjata Setipen Neger. Aduh. Madan Setipen, kalau setip dah lah. Mamimis. Napi mimis nih? Aji Mirah Kresna Prana. Bos wayah. Wah, sudah. Kenapa kena jebon? Sapunapi anguti mangkin? Saksana. Ulun sih. Ya. Ya. Ah, weh, sing kena ibu. Aluh bener ngeliding setip nih. Pun sing mesti kena. Nah, amun sing kena tuun yen, Bu. Tuun. Sini. Oh, jangan. Alon-alon bawa. Ya, ada ngebok, ija makebur, secanya mencol. Alah, jero. Dah, slow, ya. Adi mau nyangkluk saget tuh, ini sakti. Jangkah, cumangkah, menit, Nyai. Jejak ni celana jene. Celana batis misi teng puluk meneh. Ayo kita engkal muda. Nenek malu malah cimangka, cimangka gedé. Itu ibu Ni Rara. Yaya Teti, sira Ni Rara Dwi Paraya, amejahaken pekarangan semangké. Jani sing bocah kan nanding ngawin kok. Wah, yanto ning sama kado. Ayo kita. Kenapa? Hei. Wah. Caraka! Caraka tulung! Getih, Cut! Getih, getih, Cut! Beli, getih. Wong ngasih ngelah ketotoh tulis sira. Penyingané Gusti Patih. Enak, aduh. Oh, bukan begitu. Kasarya sira. Kublian dan itu. Sapan sampun pejah, Yaya Titi Sirang Madri. Yaya Titi Ni Rara Dwi Paraya. Natan sah Dwi Paraya tangkil lawan ciriang ibu. Sini. Haget ngidang cang ngalah ni Madri. Acodot mesti matané. Mecah cireng sugetih. Da nagih nyang nglawan Gustin Ni Raga. Mari déwék kan ngarepung suba kiok. Saling bang Gustin becek tetek bisa dadi abu. Konén, konén pak besengah nasti. Jadi kéné sampai deh. Lanu ning areng ida. Pagancangan pajalané tan rerenang. Kagiat sampun prapti. Ratu, Ratu yang sinuwun medal, medal Ratu. Titiang panyeroan duwé rauh Ratu. Kus. Sigra. Aduh, Ratu. Jengah erang manah titiang, Ratu. Angkadiang param yatu. Sampun prasida antuk titiang ngasorang ipun Patih. Matemahang paksi agung titiang, Ratu. Buta matanipun I Madri sané mangkin. Rakriana Madri sampun yatu. Mawastu mawantunipun mrika ka Kediri Raja, Ratu. Mangkin sampun apiantuk malih durus icayang titiang baos. Yén sampun mangkéné mapan aling-aling Kediri sampun kasor. Inggih. Dangan angawi kanang pralaya marikanang Kediri. Élah dangan antuk Cokor Déwa pacang makarya pikobet rika ring Kediri Raja. Mapan érang rituas ida dami mémé. Nggih. Mangké atangkon prasisian sira pateking siung prasama lamakan. Déwa Ratu. Bangyang-bangyang titiang sané mangkin jagi naungin para sisia duéné Ratu. Terus-terus alungguh-lungguh. Nah, adén-adén mau ajak makejang. Mai-mai lo, paekang déwék nyainé tangkil ring Ida Hyang Sinuwun. Énggal-énggal nyai lo. Débrasang, débrasang. Nyai ya makejang tangkil jani lo. Gelis, gelis ya lo. Melang nyai ngalih tongos negak. Ratu Hyang Sinuwun. Duaning sampun prapta puniki para sisia déné makasami. Durus, durus mabaos Ratu. Nah. Sampun wénten aturipun ini mangkin, Ratu. Nanak maka siung sayung sisian kumakabehan kita. Bébék kagenekanan sekali mangkin dah. Ai para sisian mémé ajak makejang. Né pinaka caling méméné dini. Lahang. Bék-békang kuping nyainé jani makejang nah. Lemakana kita kamuru. Duka dukita marikanangan tumut daya. Sira rami mémé sawitnyan kawangsul kanikanang panglamar. Apang nyai nawang yén ané jani sing ada lén dek-dek nyag kadi rasa keneh méméné. Né makawinan mapan panglamarané kawangsulakena. Kéto nyén unduké pang nyai nawang. Mangké abdin Sri Bunta Pipraya angeseng ikanang jagat Kediri Diraja. Ah, pangaptin méméné né jani pang nyai nawang. Pang prasida pun, pun geseng jagat Kediri Rajané. Lah sedurung mangkanda. Bersama kita siung sayung sisian sira rami mémé. Ini ring sira rami mémé Pipraya lumaksana marikanang sétra Gandamayu. Nah, sakonén itu. Nyai jak makejang pang prasida ngiring pamargin méméné. Pang prasida ngiring pajalan méméné lakar malaksana kemu ka sétra Gandamayu. Maka sedana naki anglaraken ikanang Durga Seraya. Mogi-mogi sih sira Hyang Betari maweh panugrahan selawan sira muang kita prasama. Nah, to pinaka jalaran, pinaka sarana. Dumadak suéca Ida Betari Durga ngicén mémé panugrahan. Kadiang paran, arep, tan arep, wani, tan wani, lah énaku matur kita. Inggih. Sanggup, tan sanggup. Atur, atur, Nyai. Nyai. Ratu, sumuyug ipun sami sampun ngiring, Ratu. Wah, yan toning mangkana yatna-yatna, agi-agi, abih iniring sira rami mémé, lumampah, lumujug marikanang margi tiga, marikanang catuspata, marikanang sétra Gandamayu, lumari. Nah, udah. Iring, bangun, iring, lo. Pamargin méméné jani iring, iring, mémé jani, lo. Alih tongos, Nyai, di pempatané, petelungan. Énggalang, énggalang, énggalang. Éné sisio jani. Langsing pocol nunas panugrahan. Aliang déwék ketongos. Enak pada angawa angruluh lungguh kita suang. Tunggal kanikanang jenanang. Cepang keneh nyainé jak makejang. Sing dadi sedap-sedep. Astawa pada gelarakena marikanang panguluning sétra, marikanang madyaning sétra, marikanang pamonan agung. Mang Brahmana namah. Om Wisnu Antratmi Naman. Mang Iswari Napang Mahadewa Om Sada Rudra Antian. Sada Siwa Niskala Atmaya Namah Parama Siwa. Om Ang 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 Pang Maha Birawi Namah. Tan sida jenek aturipun sira yayah niki, yanganing pun keluir kayangan. Obat! Warna warna uwa. Sira Hyang Durga matangiang, wantiang koko ati kanan mugang ini. Iri kuhatian, wantiang kemutunan apa di kanan suci. Swaksa diri. Aku Uma, aku Gangga, aku Saraswati, aku Kalika, aku Kali. Wataki kanang Dewata. Katekanian buta kala katampuk warikanang angasarian. Aku anak patikan. Katon wacep ikanang, muncul kala, hanya-hanya kumama kuna. Wanda maruwating ikanang, makin sabala kaneman. Iri gantian, ngelem-ngelem, ikanang karibuan. Wangawa ras-ras ikanang. Watekan manusia buta kala. Watekan nian déwata nawesan. Ora sirep sumah kawan ngulun. Rencangan itu begitu besar. Enak pada mampir begitu. Apa? Sira ibunta diparaya lumaksan. Luar kana. Naga Saksa. Watayawan aku. Orang pati sana nomor kanan. Waduh, manusia, wana wana wonten ikanang, saudara kandungan. Wong kadiang punapa? Wong kadiang punapa? Kaya kita, wong nyuwun nuwun kaya mangke. Enak! Waduh, halus banget. Pangaksamaning sun ri Paduka Betari. Kusambakne. Manusan singgih Paduka Betari ingsun, walunata ketekeng ikanang sisia. Prasama wandi angogah wastu lebar yogan singgih Paduka Betari. Sawitnyané rang rituas marikanang anta werdaya, kawangsulaken ikanang panglamar, luir tanpa aji maka panyiwin singgih paduka Betari. Yan kapinaning dadi, ulun aminta nunas sih nugraha, didine asung katelu graha paduka Betari, maweh panugrahan pangiwa sakti maka sedanda. Pangeluk, pangeseng amralaya ikanang jagat Kediri Diraja, ampura paduka Betara Manu. Ari wau karena catunir, sira walu nata ing. Lamaran puyuk kita, wangsulaken lawan sira, maka Prabu Kediri Raja makada. Mabener paduka Betari. Mangke puyuk kita minta sih lawan sira pun. Apan manas tapa ri kangadianan puyuk kita mangkas. Ri sampun nian sira pun. Awehaken panugrahan lawan puyuk kita. Apa kita sida kangaturaken pinaka saruni kanang padaksina. Ya! Pada ngurahaken dia. Ampura paduka Betara. Mapan ingsun maka panyiwin singgih paduka Betari. Yata anglaraken ikanang pangiwa. Yan menawa sih paduka Betara, ingsun bipraya angaturaken ikanang padaksinan. Yata maka cenana atman wong rare mayusa tigang sasih ri sajeroning garba mangkuna sadnyan ikanang mangku dalang, sadnyan ikanang pandita, samangkana saturanti. Wantian Gargita. Uri sampun warenge sojar sira nanak walunan. Ya, terima kasih. Mangke puyuk kita pawet ikanang panugrahan. Enak pada tungilaken ikanang jenanan. Yan samangkana lah tulusaken sih paduka Betara lawan manusan singgih paduka Betara. Omong kanang tu kawanan. Watululaken kanang ada kayu kelawan. Ontian rumaksa mageseng marikanang anta werdaya. Ulun liata geni tumiba marikanang Siwa Dwara, manjing marikanang Cenanda, mungguh marikanang ati. Rumaksa sumusup maka panugrahan pangiwa sakti marikanang anta werdayan sira walunata. Rumaksa sidi mandi yata marikanang Cenanda. Déwa parama suksma inaturaken sira walunata ri jeng Paduka Batari. Nah! Walunata punika. Wapan sampun pulukita pangatikanang paduka. Wenang pulukita nglimakaken maka atitih silawan watek ikanang palupeka samanteran. Mangda ikanang sutera kanemayu. Ayu juga pulukita lipia ngaturaken sareng ikanang pedaksi. Pakulun Paduka Batari, yan samangkana satnyan Paduka Batari, tan wikan patih manusan singgih Paduka Batari. Pakulun Paduka Batari, mapan sampun usasih tumedun anapak siti, anapak siwi, adadani, maka sedana. Wah, nyuda malan ikanang jagat pangrapuh ikanang lah. Pada alungguh Paduka Batari marikanang. Ya, tenangkan wantian alungguh sira yayate tiyang nani. Wana margi wonten ikanang kayangan duwe kaya. Wacet kanikanang buta kala kali. Yen setan wanyu-wanyu kumama sahanan anu mari wonten ikanang tengah setan. Enak! Ambet mangke ri kahanan ikanang kayangan. Yen ana wong manusa kuat maka wenang kuyuk kita bersama. Ora dah. Mangka bencana watek ikanang manusa. Mangkana sojar tiang nganti. Wah. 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 Durga Murti Panca. Dewi. Yang Ratu. Nana, para sisia makapehan kita. Nah, Nyai, para sisian mémé jak makejang. Mapan kita sampun sama-sama amolih panugrahan lawan Sri Hyang Betari. Mapan Nyai di Nyai suba patuh maan nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari. Lah enak mangke pepareng lawan sira rami mémé. Angrang sukunang becari, angrang sukunang berawi. Nah, né jani lan bareng-bareng ajak mémé. Ngrangsukaken ikunang bocari. Ngrangsukaken kunang birau. Gelarakena gegelaran suang-suang pangliwa angrehaken kita prasamba. Jani gelarang kawisésan nyainé, pangliwan nyainé, pangléakan nyainé jani jam kejang. Makasdana kasidan kita lumampah marikanang jagat Kediri Diraja. Pang prasida éngal-éngal nyai kemu, jumujug marikanang jagat Kediri Raja. Mangawé paguyang-guyang walah, padius ikanang lembu sekadang, geseng basmi buta ikanang Kediri Diraja. Pang prasida nyai ditu ngaé paguyanganing warak, pamanusaning lembu. Pang prasida kuat bernyani gumi Kediri Raja. Kadiang paran kita prasamba. Kéngkén nyai jak makejang, kéngkén. Matur. Nah, beteng ngreres kéto nyai. Jejeh nyainé jejeh. Durusang, durusang Ratu. Nah, té lautang, lautang alih tongos, Nyai. Nah. Elogang, elogang baong nyainé lo. Kebatang, kebatang liman nyainé lo. Aduh, simang, simang pasira. Ini mau mulai. Siung ira malungat langit, ateteh, teteh, ia teludah. Mas limbak. Basang. Asem layut dening basang usus wayah. Asumpang papa. Asekar dening jejeroan, ia tebebaru maka sedana. Jamas dening Akramas, akudah, ia dening ras. Kakudang Cereng sutra. Oh, kekudung yata, akrab pasira. Yata gringsing muluk jejaringan. Ada lautang, lautang lo. Pakéto suba lo. Ratu yang sini. Olih sampun ngrangsek pejari, lumampah kita mangkin marikanang pejari. Ah, lautang, lautang. Jumujug Nyai marikanang jagat Kediri Raja. Lautang lo, apa yang ada lain? Oh, kelorong gedé. Kelorong gedé kéné. Kelorong gedé. Minta Pak Dé. Mau nak Pak Dé mau. Nah, nah, nah. Apa banten kan? Masih belum suaranya. Santai, coy. Jan. Ngesawan, dai, coy. Ngelotin wanan ngulu alit kupu pasopek sopijatang kupu-kupu. Iya, acung, acung, acupang, cupang. Kacang, ucu, jet, kecapek, capek, kacek, kecek, kecar, kecapek. Iya, tuan cingkang, kinacing. Sing. Ah, Léa. Né mara luar biasa. Dija liak terpuas hari ini, dini di Payangan. Bangké keliling uling jam 10 keliling. Bingung liaké nututang. Iya, aduh. Sing besuut, sing bau. Né mara calonarang spektakuler. Tanggal 6 undang, tanggal 7 pesu. Nggih, semeng beneh-beneh niki. Tiang uling tuni berpikir, aduh, nak kal mabalih. Nunas ica tiang kadi ka jeroan Ratu Betara nyén yo, damuh paduka Betara mapamit pang daam pang gelem angku-angku. Wuh, ternyata bakti dun dini tuh. Angkala luar biasa niki calonarang luar biasa. Angkala hebat, dija hebat nih. Muni misi uyak ujan, dlot ujan bales, Bu. Tiang teka uling Jembrana mara ujan bales, dini bedik ja ujané. Dinya mara ngripis kan, ini sidi Ida Betara tuh. Yan monto cinan Ida Betara, bin kapan raga bani ané madan sing bakti. Makanya yakti, Bu, makanya tiang mara, puh, tepuk nak kerauh magenep pada di tengah. Di jeroan tiang mara nak kerauh tiang budi tiang milu nak nyemak sing ada. Wong tiang kerauh, Bu, nak jaman jani mula kéto. Makanya soléh-soléh jani. Angkala cara liak mara sing ada bani liak mungkin bani ngamah watangan monto jak liuné. Kanti ngenah bisa majagur bungutné. Makanya jani sing perlu takut jak liak, bukan apa sing perlu takut jak liak. Dadong jak bisa ngeliak, Bu. Nggih, tapi jani besuut magaé ngeliak. Pidan maan belajar dadi bojog. Jani besuut dadi bojog, tongos makecos sing ada. Alas onyang marabas. Maan berubah dadi cecak, pragat sial. Setiap berubah dadi cecak, pragat caket pintu. Sing caket pintu, caket jendéla. Oh, maan si Dori melajah né madan dadi gruda, dadi kedis, Bu. Sial masih aminggu sing mulih matangkep di pasar burung nah. Makanya suut dadi ngeliak, ngeliak, betongos ngeliak masih ada. Semua jani magalang-galang. Konyang misi témbok pagar tegeh-tegeh. Yén ditu uruk ngeliak, ah, peteng bisa sing medal mulih. Kengéngkénang mulih, mulih mesti ngidang galang. Bin misi témbok tegeh-tegeh, angkal suud. Yén dot ning liak-liak, ning liak ning beneh pangangon nenget gumi, do angoné nyakitang nyama. Makanya tiang jujur, tiang jani ini hidup nih harus tentram, Bu. Tiang jak kurenan dia ge bingung. Riki nang di Payang nak jegég-jegég, tepuk jak lanang-lanang, kadang-kadang kurenan dia, Bu, nak mokoh, Bu. Tiang ngalih kurenan mokoh, kenapa ngawin ngalih kurenan mokoh? Semakin gedé awak nih, semakin gedé jit nih. Iya nak luh jit gedé, to nak luh kuat ngentut. Asal nak luh kuat ngentut, to nak luh sugih, sing kuangan ngentut. Tapi tiang sayang ampura niki, bapak-bapak né wénten riki, tiang salut napi mawinan. Ibu-ibu jegég-jegég berarti bapakné sayang ajak rabin. Yén tiang sayang, Bu. Yén jak kurenan do ampura paling sayang. Yén ibu-ibu riki niki konyang mapayas sederhana, yén kurenan dia maan ka pura cara naga banda, Bu. Niki masanggul gedé, misi bunga emas imitasi. Kalung moné gedéné tapi tulah hidup alpaka. Nganggo baju brokat warna gadang. Sekéné kamené songket warna ungu kulit selem. Percis cara nut wadah pisau. Dini magelang India Selai, dini magelang India Selai, yan yo man muspa kalah klénéng mangku é. Aingé muspa buyung krongsoeng. Tu bedon krongsoeng gitu. Makanya jero mangku dia jumah kangku gejor rasané. Pragat komplain yén be kurenan dia maan ka pura. El, doyo dene kurenan ci ka pura inguh kak banengen nameng mengkengkereng. Zaman jani jak pidan melen ibu-ibu ka pura. Yén zaman pidan ibu-ibu ka pura zamané spiritual. Yén jani nak ka pura zamané selfie tual. Kat di pura nak sing canang becil lo, HP jemak malu. Be nyemak HP, be ngalih ruang né. Mo, mai. Ngudiang foto. Bobo bergaya depan Kori Agung né. Sret. Oh. Nyak awak né mokoh di enggep basah né dorin timpal. Adi enggep bok pang sing ngenah bok basah gedé. Oh gitu. Maka lo melian-lian zaman jani, yén riki ibu-ibu riki, ah, wai pang udah ngunggah canang, Bu. Awai pang udah ngunggah canang. Pang cepok. Yén jumah dia pang lima, Bu. Pang lima unggah canang awai. Pertama di Facebook. Nih, kedua di TikTok. Tiga di Instagram. Keempat di Twitter. Yang kelima mara di pelinggih. Angkala Betara maan canang sisa. Yakti komplain Betara. Tapi kéto bekesibo nalo jadi nak luar biasa, angkala tiang nunas ring lanang-lanang, ping banget niki ané madué rabi, sampun didiskreditkan seorang wanita. Karena apa? Prinsip yang tadi namanya, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Dosa nyampah nak istri, riatnyo ngidang gedé, napi wangun pertama, tapi ni nak luh niko. Ada di badan raga menya di gumi, apa dirasanya? Pertiwi nak luh. Ada ibu jari, ten mireng ada bapak jari. Bapak juari liu. Ada ibu kita Kartini, sing ada bapak kita Kartono. Ada ibu Pertiwi, sing ada bapak Pertowo. Ada cuti hamil, sing ada cuti menghamili. Makanya ibu tuh luar biasa. Yén tiang ajak kurenan sayang, Bu. Orang kan Covid mapecat uling ané madan uling magaé, yén ibu-ibu riki, yén ten madué karya, tetep nata lima jak rabi é. Kari nata lima, yén kari pun nata lima, cémén, Bu, Bu. Kurenan dia dua ten biar sing ngelah gaé, tapi sampai detik ini nu dua kali pis, dija cang tiang pis bakat. Di lemari sepel bakat, di betén kasur sepel bakat, di kantong celana bakat, dua kali pis. Makanya ngelah kurenan besik né sayang jang. Sayang Déwa Ratu, sayang né apa mawinan. Yén sing raga dadi muani nyayang pelih nika, Pak. Makanya jangan jani muani-muani kapah mendiskreditkan seorang istri. Nak luh té kalih ke tugasnya, Bu, éling niki. Ané mabaju pink-pink PKK niki, taler ané masemir nika. Wih, tu mara PKK jegég. Masemir. Tak ka pura ke mesti masemir. Gaya kali ke ya. Masemir. Makanya gitu, sira aja istri-istri élingan. Tugas istri hanya kekalih, sekaliné nak lanang. Nyampat nika tugas lanang, Bu. Ngurus panak tugas lanang. Nyakan tugas nak lanang, nanding banten tugas nak lanang, megaé tugas nak lanang, ngempu tugas nak lanang. Nak istri té kalih ké tugasé. Abesik berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja bu oréné ké kurené, tuutan. Yén oréné bu nyampat, nyampat. Yén oréné bu manting, manting. Yén oréné bu nyakan, nyakan. Inget ané paling penting, yén kelis celana menang. Kalau ring bapak-bapak, bénan ya madué rabi sing dadi orén, cara pernama aluh, Pak. Jaman pidan nak cenik, kenapa aluh ngatur? Karena maan papaang nasi. Nasi ngranang boh ten puas. Angkala maan sat puas, jak pasti boh, da ja kadi jelema, cicing aluh ngeboh men puas. Bénan ja manggih cicing, ngongkong, baru galak, dem lain. Cara pertama, delik penyingakan. Kedua, mu puasé. Ketiga, jelek pungsaté. Ngongkong, baru alih cicing né, kecuh bungutné. Yén kadi mencelep puasé, buktiang nyén dia, pasti boh. Tapi ada ide tiang besik, da bes paek ngecuhang. Yén to bes paek, cara bungut dia dadiné. Makanya yén kurenan Ida Dané, bapak-bapak, ada né galak, élingang niki. Bénan ja rabi sirep ngerok. Kecuh ben lubang. Ben mani semeng ja tiang yakin pasti gégéh sebibir, Pak. Muah. Nyén ngecuh. Makanya kita nak harus seimbang. Hidup di gumi nak harus seimbang. Luh muani harus seimbang. Patuh cara tiang lah nyama Dané Sokir. Sing taén seimbang, ajak ngorta sing taén beneh. Apa masalahnya? Kenapa tidak bisa seimbang? Nemu kéngkén ciné, ha? Ngin ci urip pesu. Engkén ané. Mara cang ora adan ci, dondén cang deng ibu ci, yo. Cang ibu ci, cang muani, bapak, cang. Betawa aja ci bapak, cang ora ngiboang, ngiboang. Bapak, bapak. Sing ngerti cang ngomong bahasa Bali nih, ya. Engkén. Bahasa Indonesia, saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan eluhkan saya, saya muaninya. Cing, ci wéh. Luk, ci. Liak, ci. Celuluk, ci. Lemo sing ngerti apa, ci, nih? Apa? Pelajaran masih ija, ci, ngigal. Nih, madan désa Payangan. Payang apa, nih? Kepayangan. Bayat. Oh, tahu anjing Payang Bayat. Bayat. Désa, wéh. Désa, wéh. Bayat. Eh, sing betawang ki. Adi sing nawang nih. Né madan Désa Payangan, Banjar Bayat, Kecamatan Kedewatan. Iya, tuh, betara. Bungut juga keras munyi, kalau sing nawang ci apa? Apa? Kecamatan sing belih, Kecamatan do. Apa? Kecamatan Payangan. Kecamatan Payangan. Kabupaten. Gianyar. Bener. Pas. Provinsi. Bali United. Sepak bola tuh, Yan. Iya, United itu doang artinya. Apa? Unity. Unity itu apa? Itu mana kesatuan. Hah? Bayat Payangan itu salah satu daripada kesatuan yang ada di Gianyar. Makanya sebutan Payangan juga Unity. Wih, dua kucit ngomong. Engké lah nih, saya percaya sih. Nyet, Pak. Nyet, Pak, nih lihat, mai. Eh, do ajum baji gumi Payang Bayat nih, inan-inan nih dini. Manca dia. Sing yo nyet. Inan liak, eh. Eh, do ajum baji nah yang alih nah ci berdawang ji. Nyet alih, eh. Ci alih ke liak, eh. Nah. Memang ci badi je liak. Ani. Kita ci dia nebo liak. Nih, nih malu ci dia neboan. Sing. Bisa neboan, kengkean ngalih. Mana ci nak liak ci dia neboan. Nyet. Bukti yang munyi ci dia nebo liak. Liak, eh. Dijauh. Dijauh neboan ci. Ici takon cang. Cang takon ci. Hau. Ci depok apa sing? Sing. Nah, cang milu sing. Orang wanen dah ajum ngomong-ngomong liak. Ngomong timpal pesu, banyak pesu plengki. Ci mau liak ada itu. Yang cang pesu, yang plengki dia. Bija masalah. Keplengkai. Apa kena nih ngomong? Apa ngomong? Eh, pelajaran bawa etika, Yan. Kan? Etika. Itu mana? Menye nih. Mati kae. Eh, etika, sopan santun. Buicannya PKK-nya sekota, pamacang telung sopan, supet lah. Iya, sing sopan ngamah, sopan santun. Santun supo kasawang oleh jero mangku apa piye? Ada. Lemo len bungkul len cenik kenyat masih. Kenapa ada cenik? Kenapa ada cenik? Karena ada gedé. Kenapa ada gedé? Karena ada cenik. Monto ki cang bisa ngorang. Man. Tau wadang ni jadi wani ada ci wani di wadang. Wih, ini kenapa wani? Jadi yo. Ya karena mula ngatur aja yang ada petano. Dasar jujur, bakti yang percaya. Ya mesti wani, cina coba di wadang. Nggak sing bang nak beragan itu. Mula ci sing nyak, sing bani, ci lemo getap. Kemudian, kemudian mulu, mulu. lo bani ye. Bani itu bangkitkan dalam diri sebagai motivasi. Ané madan inner beauty raga dengan kia. Sing ngawak-ngawak sing ngomong. Nah, ketiga. Boh, jangan. Cuk, cang, boh, cang. Kita mau ngomong, Ci. Becik bungut ci cara kurat, Jai. Engkén. Kéné bengrepat tuh sadi pedét lemau. Berarti ci sesai mencium. Anu, Jai. Anu, cang apa, cium? Man, kurang-kurang ci cara cang. Memangnya saya istri kamu. Saya bisa ngomong gitu. Eh, pelajaran bedadi lemau. Engkén. Dasaré yan bocet patut ada madan munyi. Cé raos, cé tutur. Patut. Meleng tuh, Yan. Apa binané? Yan munyi itu ulah pesu ada munyi. Munyi. Yan raos dasar pada wiwéka. Wiwéka. Bisa jemena cé madan beleh, cé madan beneh. Tuh ada munyi ané madan raos. Raos. Yan tutur dasar mati sastra. Man. Au. Man cang apa dasar cang? Ci awak ci baju munyi marau. Man. Ngomong aja tentang liak apa salah liak tawang ye. Liak. Kéngkén nang liak. Wéh, sing awak wéh liak tawang ye. Apa? Liak. Apa? Liak. Liak kata. Béh, nah malu sing tuun nasi. LEAK. Liak pun sebut aksarané dong. Coba pirang nang LEAK. Liak. Apa benarnya, Jang? Dija ci madan LEAK, léak. Lé, Jang, Jang. Lé. Kan bisa melé, kan? Eh, benar, kéngkén. Eh, dua ada aksarané, ada liak, ada léak. Ya, aksara apa kata tuh? Ih, aksarané tuh li kelawaning a. Li kelawan a. Yan liak linggih aksara, nglinggihang madan aksara, putarné ke tengawan, dadi liak sari. Liak sari. Yan léak. Léak. Léak, lengo. Lé. Aksara. Aksara. Lengo kén aksara, putarné ke kiri, angkala dadi yan madan ngugig. Ngugig. Kenapa dadi ugig? Kenapa? Karena demen ngugug. Anu kéto pungut tiang dia. Nah. Eh, pelajaran masih dia ngomong liak, nih ada penabuh nih. Penawang kan? Engkén. Napa uli jam kuda ngeter ayak penabuh, eh? Iya, jam 9 napa lah dia? Nah, peci ngomong ci bagian. Engkén. Kenapa ada penabuh? Kenapa? Ya, karena harus memainkan gamelan. Pak, sing ada cetik mangan ini, Pak. Oh, biasa sama cetik. Eh, gumin sa Gianyar, ada aja masih cilmo Badung, Cing. Dia nulis tau, cetik babi, cetik ayam. Terus sedih tadi, Han. Nah, boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Eh, sombong kan, Bang. Boleh kenyat masih. Tiga lemah, ye. Nah. Tiga ada gambar, lah. Kan gambar, kan? Tuh. Awak si penabuh lah gambar tuh. Kuen-kuen sini gambar lain. Adi sing adi. Sok saya jangan ya. Eh. Biasa nih banci gitu. Sok-sok si paling dekat, si selang gambar itu. Duit itu dana penabuh. Setutang belanjanya. Iya, Ratu. Udah basah. Iya. Sing ngerti jak ngom. Eh. Apa? Ci, ngaji bagian gendeng. Gendeng apa? Gendeng ci ngomong ngigal. Ini kengkeng tuh. Kadi bungut merindukan bulan. Béh, bungut sok nawang, sok nawang magending. Ya bagus, Witara lagi main itu. Gus Wiratau. Jadi kini sakit atin tiang, terus sing kawalas di tepi Danau Batur. Di mana nara api, gitar bolong, coba bagus Wiratau lah gambar itu. Sok nawang lagu, kecilnya nawang aja lagu ben. Do, biar penyanyi uli. Uli Bangli to. Bangli. Ngutang kuran kan to. Ané cian. Sayang aja kuran tapi sing kita membahagiakan. Ané yang kena. Lempuyangan lo. Ampurayang. Lempuyangan. Ah, Lempuyangan judulnya Vertigo to. Bungut boy. Nah, nah. Ngigal, Ci. Nah, coba ngigal. Bo. Nah. Kan ngigal, eh. Nah. Kengken cia, jangan selengki. Ini beleh yang. Ngengken juga pernah bos sama gambar. Eh, dia bungut siapa balik ya? Ngabal, ngabal. Oh. Nice. Ding. Jalan. Tang, tang, kulentang, jukut gedang, betangki-tangki. PKK mabaju pink. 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 Kéto manis gending tidak. Sekeneng banci ngatur nang ayah. Jengak, jengak. Lan, apa jalan? Ah, kéto suba gér. Da tuna ayah cai. Tingalang ibu-ibu cén ané ngidem lan dunun-dunun bareng. Ada menyelelek di sakaé. Ada nyelelek di timpalé. Ané ngalih aman daja-daja ngoyong. Aluh ban nginget ditu. Sin, ya sin sigong nih. Mbayalah. Ada. Eh, tukang kelentong liak, ibu, eh. Jén tangguné naé. Mbayalali. Nyong, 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 kasay. Mah, kesemeng bujang itu, eh. Aduh. Aduh, cara mau keluar sedikit tuh nggak jadi gitu jadinya. Aduh. Demen kan, demen. Jangan, jangan, jangan. Jelas, demen nanti kita. Demen saja. Bayah tuh. Oh. Baru ini ngayah bolos, sing bebelut benci. Uling Badung, di mai ke Gianyar. Gimana? Menci ada orang demen di kita. Benar. Apapun yang kita kan lakukan harus asalkan bahagia. Kalau kamu tidak bahagia, jangan lakukan sesuatu. Maksudnya? Mungkin orang di sana. Dasar ci bang ngayah. Benar. Mabayah ci bang ngayah demen. Coba ci orang ngayah sing mabayah ngerepet bungut ye. Nyén orang ngayah sing mabayah. Ih. Nah, ada orang ngayah sing mabayah. Benar. Mana ci ngayah sing mabayah apa sing? Konen. Mungkin. Jani sing kal ngayah mabayah apa sing? Konen. Sing bener kan sing? Jani ngayah sing mabayah suané. Oh. Bungut. Kalau kita perjanjiannya perlu ubah-ubah dia nah. Ngayah sing mabayah. Wes suat, roh gitu lah. Kan begitu. Eh, nyekel bang cipes ye. Eh, nyén bang pes. Kurang ci pemontot, abang cipes, suat dengan bang pes. Enggak tahu. Eh, bedi baju buat sing saya ke kurang nah, wak pait bangkong. Baju ngomong keto kan. Enggak. Nah, macam-macam banyak ibu-ibu, wanita-wanita yang melahirkan Anda dari rahimnya. Begitu berat beliau mengabdikan dirinya bagaimana supaya ada mana generasi. Macam-macam lah lo. Jangan takon ya, Ci. Oh, iya, iya, iya. Neng kene. Pemuda harapan ya. Nah, nah. Eh, dajan lu aja. Engken. Ini tiang nyonyo BH nah. Generasi jak bagus-bagus. Iya, generasi dini bayang-bayang, dia masih nawang. Aja. Nah, wikan-wikan nih. Man. Maro na menang-menang kadi jina blok-blok na wikan-wikan nih. Engken tuh. Belajar mancing ngomong. Man. Dija ci anggala dasar bangsa munyi pesu dini. Belajar bepang raos. Raos tuh. Awak ci banting ngomong, liak omong ci je sok wanen ke liak omong ci. Bukan, jak kurang ci sing bani apa buan jak liak. Gua ngomong gitu. Engken. Weh, ini cang takon jadi. Engken. Kenapa ci sampai menikahi seorang wanita? Ih, jelas karena sayang. Bobo. Cinta. Tidak. Menjadi udah. Kenapa kamu berani menikahi seorang wanita? Karena kamu ingin anaknya duduk dulu di sana. Leh, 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 leh. Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Oh, karena ada juga. Oh, makanya. Ya, orang ci cinta bohong, ya orang ci sayang bohong. Adi bohong? Kenapa ada perselingkuhan dan perceraian? Ya karena ya demen. Tuh, berarti kan saya tidak bertanggung jawab pada Anda. Oh gitu. Hah? Mén ci nyah jak kurenan ci karena apa? Ci mana pemicuné ci tuh? Udah cang orang ci. Kan telon tadi jangan ya. Karangasem? Karangasem. Joh do. Joh do diculik kan? Bener? Bener. Jam kuda ke jumah? Jam 4. Oh, semeng jadi. Mana umah joh? Eh, cang jam 2 ke jumah. Wah, ci pas. Ngebut nih. Bener wéh, wadah ya, wadah, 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 biar terlambat ini. Wadah, jam kedua. Ya, cuma itu masalah, mendingan langsung bos bayar cang. Langsung lah ke bakar. Hah? Coba aja motor cang, cang taksi. Wéh, ngebut. Sing hidup. Tadi sing ya? Kunci sih mau ketenan dong. Lemah lengah ketenan malu ya. Saja mau ya ternyata kuat, kuat kebubongan. Hah? Udah langsung ketang, ketang, ketang. Langsung. Sing hidup. Tadi sing. Jongkrang lenteng. Liu saja. Motor metik, motor metik. Nah, nah. Ada bisa aja, jongkrang lenteng. Hah? Kajak, kajak. Langsung aja. Kajak jongkrang kabiar. Eh, lemah lengah. Enggak. Boleh bidan ci nepung jongkrang tadi kanan. Ya, bidan, bidan. Bungut ci mau pindah. Apa, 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 apa? Iya, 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 iya. Weh, udah sini, Pak. Wah, sini, Pak. Saya paling sini, ngerti aku. Waduh, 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 waduh. Iya, benar. Kiri. Kiri, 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 apa, apa, ketan, ketan. Ijo lah, aku urusan. Ayo, ayo. Iya, aku sih ingat Eh, benar, kali, ketek, kunci, ketek, kunci, langsung, kak, kak, plek, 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 plek. Benar, so, nanti balik jangan ada ini, lah. Ketek. Asik, kajian. Langsung kajian. Kajian, malu kajian, langsung ketek, langsung. Itu aku tanda. Set. Wong nih. Terak salib. Hebat. Avanza salib. Hebat. Pajero salib. Oyong malu. Engkén. Hebat iki terak salib ki. Oh. Pajero salib ki. Oh. Avanza salib ki. Oh. Kuda plat motor ki. 40. Wah, udah nyalip. Parkir senyelane. Eh, bocor. Engkén. Mobil parkir dongkang udah nyalip. Pun pada kita plat motor, motor. Aduh, melakukan kemarin. Ngebot nih, Gus. Hah? Lewat motor jalan Gus Haji Mantra nih. Nyir, Gus Haji Mantra ini. Eh, kadén ci Adin ci tau. Apa? Pahlawan Bali de belajar masih lemau. Ini tuh. Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Tuh, apa jalan Bagus Mantra, tau? Apa? Jalan Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Jemput. Profesor. Profesor. Doktor. Doktor. Ida Bagus. Ida Bagus. Mantra. Mantra. Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Sing ngerti apa? Ngebut. Uli jalan. Gua lawah. Hah? Di, langsung buat tau. Hah? Saya ngebut, iya. Pantai Purnama. Enggak. Ada lampu merah. Iya, lampu merah, iya. Ih. Ah, ulang, ulang, ulang. Satu, dua, tiga, ya, ya. Ih. Coba ulang, Dit. Ulang, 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 ulang. Ih. Coba ulang. Ah, sut, sut, sut. Enggak. Lah, kembas rem iki. Weh, ulang, langsung. Ulang, langsung, langsung ngebut di mas. Set. Hah? Ke diwang, tau. Hah? Langsung jongkrak cang mobil, cang. Uling pidan cing lah mobil. Bisa. Adi, mobil apa jongkrak? Eh, ci lemo ipet nih. Ah, jongkrak. Jongkrak montor. Montor dia mobil mah jongkrak berarti usaha mobil lah. Oh, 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 jongkrak cang sepeda motornya. Oh. Langsung betas itu jemak cang tasnya. Oh. Cik, cik, cang, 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 pintu jang. Langsung ketok cang pintu. Tek, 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 tek. Buka pintunya, Mak. Mana nyet? Koran saya. Jenang cara kucit mama maksudnya. Nah, mama kucit maksudnya. Mana gitu? Buka pintu, Cing. Ah. Kriak. Senyum ya. Apa senyum? Enggen. Kan londo cing repot munyi. Repot enggen. Weh, kayak biyen mesti ngomong lewat petang kayak gini. Ade yang ngendi? Sing dinga. Kan yang cicang kan sing dinga sebentar. Sebentar ngomong gini, sing ngerti. Sang sing ngerti. Kan yang cicang sing ngerti. Iya, sing ngerti. Ada si Duri. Enggen. Lambat cit kok. Dadi ini pulas. Hah? Dia berapa banyak pulas? Ini ngomong gitu. Kurang, Cak. Eh, yén ada tawang kurenan kéto kanti bani munyi orin pules di Balai Banjar, ah, yén cang dadi kurenan to uliang cang kurenan cino. Sing bani, Pak. Uliang, hei, kepala rumah tangga, bener, tidak muani, saja, bani, sing bani, uliang. Sing bani. Adi sing. Cang nyentano kemo. Aduh. Cang uliang itu. Tapi kedah, Cing. Ci lemong getat. Man. Ada nak nyentano getat. Maksud cingket. Eh, cang nyentano, maksudnya kalau sing cara ci getat. Inggih, model gitu. Ye. Cang bedik, cang masalah minum, memitra nomor satu, cang. Betul. Enggen. Itu Betara Ngadak, semeton dini. Melang banci bisa jong orang nuduh, memitra itu kan, Ci. Enggen. Asta pungguang. Loh, saya marah teori, pokoknya jadua jahan. Bukan masalah gitu. Enggen. Wah, nyentano bani nyemak dengan soleh-soleh. Enggen. Uliang, Ci, jam matuan, Ci. Nyi uliang? Matuan, Ci. Matuan, Ci. Ane mani? Pemati? Apa? Nyi udah jeng uliang. Iya, kita masa jeng lo pasti uliang. Eh, sing mungkin. Cerewet, kenceng. Eh, ne lo lebih galak, lebih nyenye, meliu no munyi ne. Aja, pasti. Sing mungkin. Pasti uliang, eh. Sing mungkin. Pasti sing. Nah, iya mitrin, Jang. Kalih nak ci, nu ne ci aja. Ci timpal seluring ne. Apa tuh? Langsat ada ne ci. Bukan cuma keginan gede keto. Ci timpal salah, ci. Apa? Melo. Oh, salah apa melo timpal? Melo. Ya, cengak. Salah tuh duku timpal nang ci. Apa? Duku. Duku tuh apa? Siapa ci duku? Eh? Tuh né kéné, Cinta Lana Bukir Kulantir. Tuh buku dadi an. Apa ya tawang ki? Ujang kelih ci usan. Eh, lu nang celana jadi pernah kelih. Omong ci banci, orang ci banci nanos, celana banci kemelengat. Coba tuh mikir busan deh, tiang sayang ya kurang tiang, kéné tuh keginan soleh-soleh hidup lagi. Dicoba aja. Cina bang lihat, memang paling heng ya sari lemo tuh, lemo lengah, pasti ngerti aja ngortong. Ada. Duh, Déwa Ratu, nah sampun puput watangan, dados wénten watangan pesu. Aduh, aduh, halo, ada Ratna apa jelema sebenarnya nah. Kan ada, Mimi Ratu, Mimi Ratu. Mimi anu, apa sih, Bu? Kéné apa sih, Bu sing segar ke rumah sakit mulih paksa, kéné apa sih tadi ini? Iya, gedé. Ya. Ya, wéh, nyen malu. Kéné wéh, yuk. Engkang. Nyi mesuang keset. Kan keset orang gitu ya. Ten si nepuk mau buuk. Ah. Nih, Bu. Sing mau buuk, eh. Ah. Wéh, mau. Tidak boleh disentuh kamu ya. As. Ih, sombong banget deh. As. Apa jenang ki? Lén bobrak merkak sini sini. Jenang ki kéngkén aja kertas bucak, bucak kertas kebatan kéné apa jenang nih? You, you, fuck. Apa orang kia? You and you, fuck. And you, shit. And you, ceret. And you, jit. And you mati celaka. Udah deh demi dia. Iya. Ada tuh melengah kéné di apa orang gitu. Ci sing lah gaé, ci jelema sing lah unduk, ci ada jelema sing maguna ci kéné. Aja jenang kan mau, kuen mau mati, bangkong boy. Kuen jang ci gelem, kuen ci segar, ci undang mulih. Kéné jenang ci ada né. Mani ke pura dan nana segar. Ah. Tunas benan tiang mati. Tuh, tuh kan. Pang sing ci ngerepot teng désa. Mi, gitu, lala ati kan ci tau. Ati ci. Cang sedang panas ya, tuan, cang slow, cang kolong ci nya. Cang slow, cang kolong. Ci, dadi pedé tapi kenapa sekeras? Cang slow. Ngomong ci dia, cang, kéné, cang apa kolong ci? Siapa ci, cang apa kolong? Apa dia? Kolong, kolong. Apa? Ada yang cinyuh kolong cangé mesluh. Minggian. Eh, macem-macem. Kéngkén. Tumek cang song jit ya. Wéh, ci, wéh, kamu terlalu mendalam itu. Kadén ci pundo aja nah. Macam aja. Wéh, neng ayo. Ci demen numbak apa ci demen klibi-klibi ya? Saru ci orang cang, ci orang gelem di rumah sakit, ci mulih kéné ba ci. Iya ci ngomong, selok cang kolong ci ya. Macem-macem. Biar Tampat cang song jit ya. Oh, lima gelam sing ngerti. Eh, pelajaran manci kéngkén jenang ci sing buuk jit gitu ci. Nyé. Ci. Yé, panak Rawana. Dija ada panak Rawana ceremblek kang. Ada. Dija. Indrajit. Indrajit. Indra di dijit dan kita mau contoh nampang-nampang sastra kan ci. Yé, panak Rawana. Man. Indrajit. Indra, ah. Indrajit. Nah, tuh bukan Indra, Indra. Apa beda jit aja Indra? Yan Indra bejelah, Indra, Indra, jit, jit. Apa maksud ci ngomong? Apa beda Indra jit aja Indra jit baru benar pernah kunci? Nah, tuh, Bo. Inggih. Pidan. Iya. Pidan. Ci, eh, ci pragat-pragat, ci ngomong ci. Nih, ci kena ci ngomong. Nah, pragat. Eh, nah lemet kira oyo apa ci kira? Biar lemet yang penting kekeh. Kaki banci. Dijo, dijo ci. Eh, dijo ci ngalih nak lemet teka. Nah, biar lemet yang penting kekeh. Nah. Ten ci kekeh long. Apa? Nak lemet teh sing kekeh. Eh, lebat. Eh, ci menyah-menyah peribahasa ke ci? Kemudian cang menyahang. Eh, boleh munyi ci baru? Nak ling ijo peribahasa eh. Iya, biyen. Ulang ijo inget maksud ci. Peribahasa nganu tu deh madat sing ada lemet deh long gitu bahasane. Tuh, Bo. Sing udah udah ci kekeh tu sing lemet. Tuh, Bo, ten ci nepung kekeh tu, kekeh. Iya, ada jelema gelem kene we. Yen kekeh tu bertenaga, yen lemet tu adane lemut. Salah, yang bertenaga adalah kuda. Tapi gitu. Tenaga. kuda. Sing ada tenaga kekeh. Eh, lu mesti ngerti, Ci. Sing bahasané. Nak tua-tua orang pidan do nyén ci keras-keras ajak timpal ci. No bedik karena sing ada lemet lung. Kéto maksudné ngerti, Ci? Nyén no. Icing kéto. Sing ngerti. Sing ada lemet lung. Lemet lung sing ada. Ané lung. Kekeh. Nah, coba tiang listrik lung mah. Eh, kimpul tiang listrik, lemet. Nah, seluh cang kolong ci. Ya. Pasing malu nah. Ci pas ngalih contoh, bes jodoh tiang listrik, nyira ada nang idang lung tiang listrik. Iya, kéto toh, di tiang listrik, eh, lemet. Nak kekeh. Udah kelana, udah kelana, udah kelana tuh. Wah, ci, ya, ya, ya. Asal wé kéné maksudné tuh. Eh, lemet maksudné cara tiing, tiing contohné kelek ya, lemet ya. Nah. Cara kayu sotong kelek ya, lemet. Ting orang ci, ting orang ci kekeh. Hah? Néh, biar kéto, udiang tingé anggon penyor, yan tingé kekeh, ija ada penyor kekeh. Penyor kan? Wéh, yén tiing tuh patah, tiing kekeh bangun penyor, yén tiing lemet anggon ci penyor maro. Eh. Nah, yan kekeh sekéné kadén ci pajang. Ya, cén pajang. Lima. Wih, lima. Ngajo otak ci jawab. Pajang. Terus balon tadi di siang. Ya, di siang. Di siang. Terus palo, gén tadi kita lagi palo. Mana Sorry, kadén ci nak jeni baju jén ci. Ya murah. Ci dalam keadaan ngenjit jeni. Orang ci jangan jit. Makanya ci bang ada nak meseng. Wéh, Dék, wéh, Dék, oyong man ci kan. Ini mesem ci oyong. Bawa bayu jenih. Oyong, oyong. Eh, repot saja, ci mati ben repot ya. Oh, ci oyong, bopang cang melincar. Nawang ci babuang. Sing. Nah, be sing nawang ci. Oh, man ci nawang. Nah, ci nawang tumuyuang. Nawang kan? Nawang ci tumelilingang. Apa? Tumelilingang. Nawang. Nawang ci mblegang. Sama ci buku bane. Eh, betul, nawang ci kata. Nawang ci kata kan? Nawang ci kelipas. Nawang? Nah. Bener kéngkén. Tuh, bojok onyang nawang. Alo aja ci ngomong. Ci nawang blau. Ah? Nawang blau. Eh, sing nawang. Nawang. Nawang blau. Nawang. Apa? Kupu-kupu. Iya. Iya, blau ci sing nawang. Nawang ci. Eh, blau tuh ada jo. Ih, onare non, onare. Itu kan blau tuh. Jauh ada di patut celengah. Blau tuh nyaman jubel eh. Mis-misan kelipes saya pang nawang ci. Nawang ci kelupung kelejat. Kerupuk sing ada kelejat, kerupuk tuh kriang-kriang. Masa kerupuk kelejat-kelejat gitu orang ci? Tuh, Bo. Apa? Nah, mulai ci sekan dua jam udah kawan gigi. Apa nak cening apa jauh cara kelipes? No. Ci cara dagang saté nyilih engci, nyicip engci, pertanyaan ci, nyawab ci. Eh? Awak, ci awak. Ngomong. Yén ada jawab nih. Oh, apa nak cening apa jauh cara kelipes? Oh, cang lah jawab deh. Apa? Sing nawang ci. Nak kelipes. Cucun kelipes. Deh, cuman tambahan cucu, kan. Cang duang kampil bisa ngelah. Nah, ci bang mantap kepada popo. Cepat, Hah? Cepat, cepat. Nah. Apa? Apa ya baat, Ying? Ada, nah terus kita apa kekeh lemat, apa baat Ying? Bina baat sing Ying, Ying, dong. Apa dah, Ci? Kacau. Apa dia nak kena pasang slow tu kalau dia ni. Tiga tu nak baat Ying, saya ada, Yang. Ada. Apa? Apa orang mat macam mikir jadi, omong mancing jadi, cunguh ci keping-keping, bin, slok kan cunguh ci, eh. Kenapa omong ci badingan? Ya. Pesawat, pesawat terbang. Wes. Adi pesawat terbang? Terbang di orang dia. Kudang jelema misi to di tengah nih. Sing man metek kemau? Nah, dia sing man metek, cang udang metek. Iya. Mau orang ci cuma dakon. Adi orang ci baat Ying tadi. Nah, mun to baat nih, adi nyidang mau, adi nyidang makebar. Bener ya baat sing nyidang makebar. Eh? Ah, kalah, kalah, kalah. Liu pendukung ci dini. Iya, saya tawang ci binyok ci kegara apa ngeloh. Nah, sing engken marep besek kan. Apa? Apa? Nah, ngeluh, ngeluh. Ya, ngeluh kan musiknya. Terus slow kan. Ci dadi tukang semer apa né? Terus nyelo-nyelo kan. Dija semer ada nyelo ya. Ngokoh semer. Hah? Kok ngokoh? Salah. Apa? Ya nak mati baru kokoh. Né semer menang ngokoh kéngkén ci né. Salah ya nak mok. Lu melengah, lu mau sing gawat. Wéh, apa selem? Kebetan bara. Mara celak. Apa gedé iki? Apa gedé? Apa? Ci nawang. Jorok, jorok. Adi jorok. Jorok. Apa ulang kok? Apa selem nyemumuk? Kebetan bara. Mara celak kejut. Apa? Lah jadi apa? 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 Lala. Aduh. Apa? Aduh, sing tawang ci. Nak iya sumi, sumi itu puan doang ci ke selem ya. Kebetan bara, jelek api tengah tuh mekejut, otak ci mula ngeras. Apa bak ingan omong ci. Eh, lagi Ben. Lah. Sang, Wang. Apa jauh? Eh. Apa? Apa, Bang? Kambang. Pelampung, pelampung, pelampung. Pelampung, Bang. Pelampung cenik. Apa? Ban, ban, ban. Salah. Angon raping tuh. Salah. Apa? Batu apung, batu apung. Salah. Ah, kerupukan, kerupukan. Ah, meguling, meguling. Salah. Apa? Urutan, urutan. Salah. Apa? Lak, lak, salah. Giling-giling, salah. Iya. Aduh, sing orang. Sing lima apa? Ci, ci. Kepala aja yang. Wih, lak. Eh, ci baru dagang saté. Iya, sing ada jawab lak-lak giling-giling. Udah apa ci lak-lak giling-giling? Nah, yuk. Nah, siapa baru nyanyi baru? Ya, bat. Si. Ya, Kamang. Bat, kamang. Ah. Perahu. Salah. Kapal laut. Salah. Kapal selam. Salah. Nah, kapal mengui. Oh. Apa? Ini bocah nyawa. Eh, jalan dia apa? Apa? Pulau. Iya. Maksud pulau? Nah, pulau, ci jong oyong né. Di pulau? Nah, itu kan? Iya. Bingung ci kan? Bingung. Ci kan? Nah. Ci sing bener. Oke, adi cinya. Dan ci mesti punya ladek lagi. Eh, dia ci jawab-jawab ikelem aja. Ling jam 9 penabuh bong melai né. Nah, nah. Lu jam 6 dini, ben jam mulih. Sing ngigel. Nah. Wih, bahasa ci celah. Balauku dina mes. Eh? Ah. Iya. Né khusus tukang surya, ké ben moné. Ayo. Ya, adi mencelak. Cara omang-omang. Adi alon, jeneng mana? Ibu sini. Kita masih bisa ningal gendang ada juga. Sebenarnya mulai ini di jos. Ajak sengutnya, tapi tidak apa-apa. Iya. Itulah kesepakatan. Hari sepakat orang. Sepakatan penabuh dengan penabuh. Kesepakatan penabuh dengan penari. Sing. Ayo. Kesepakatan penabuh dan penabuh. Ngudiang ia bi penaba, curug penaba mapragat to. Buktinya sepakat. Men ci sing sepakat ya, yo? Masih ngerti dong. Sing sepakat panak gua to seperangkat marenya. Eh, siapa munyi ni mulih? Siap nak mula memunyi kéto. Kok, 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 yan ada siap memunyi. Mék, to baru pelai bang boy. Tadi ada di Jelema kéné nitip ké. Eh, jelema sing nawang dén ningal siap né. Inan ubuh siap né. Iya, ci macam-macam dah. Kuda ci ubuh siap? Ah, apa tu? 2.000. 1.000. 500. Sing, sing. Kuda. Dua, kan. Siap dua kan siap nol ya bani. Masa ada siap bencong kan lain menyin. Aduh, koko. Kata begini tuh. Si melengah. Ya, siap, Cing, ya? Siap jangan anu. Karena terus saya tuh kan kelamaan emang makan. Hah? Mau mau macam. Ini pakai kipak-kipak siap ini dah. Oh. Langsung terus terus. Hah? Siap jatuh cinta aja lagi. Ini kan bagus nih nang cara kapsul ini tuh. Nah, apa orang gimana? Langsung mau bunyi siap yang. Iya. Cek, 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 terus sipok. Cek, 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 terus sipok. Ini ngomong gitu. Siap, kan, eh? Komplain dong. Cek, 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 terus sipok. Cek, cek, terus sipok. Dia tekan mana, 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 lo, dong. Hah? Komplain lah sih. Iya, ya. Cek, cek, petak, kan. Cek, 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 petak, kan, kira petak. Berarti wayah komplit demo siap. Sing nawang siap, jani siap Bangkok. Oh, inggih, yo. Tua. Tua. Mokoh. Men inggih. Gedé. Au. Coba siap, ya. Terus, sipok. Memunyi siap Bangkok. Inggih. Ta, ta, ta. Mula kéto. Ta, ta, ta. Mula kéto. Ta, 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 crét mula kéto, ta, ta, ta. Jadi, sing. Munyin siap ci bedemen, Jang. Lima di situ. Ci dalam ngubung siap Bangkok, nah, setiap mentindak, to, to, crét, to, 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 crét, to, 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 crét. Masaut siap cang di duur témbok. Engkén. Jak, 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 jemak, jemak. Jak, jemak, lahang, lahang. Siap pengino, jak teko. Jak, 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 amah. Jak, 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 amah. Inggih siap. Siapa lah siap, ya? Uli tuni bobok siap. Tuh, sing siap gitu. Aja nih. Daripada aja dah. To, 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 crét. Resam dia siap. Bener apa jeneng ci cara tain belék? Apa tai belék? Inggih. Mising siap ini jeneng, ya. Ini Magelang, jadi. Tai belék berasal dari mana? Dari beléknya. Uli siap. Hah? Uli siap. Salah. Uli jauh. Uli jit siap. Ci nambah jit ki, ci. Oh, ci mara nambahang gitu masih. Nambahang apa do, do, cuma nambahang bedik ya. Apa tambahnya? Apa tambahnya? Maro. Apa tambahnya? Siap, tambah. Itu pas yang ingat lot, ci. Orang yang nemu sing ngerti apa? Rajin boya raga kéné gumi anu madak grubug dah awak dah awak ngomong. Kelah nyama mati. No. Ati kita? Nenu. Isi. Apa manusia yang Lah, nyama maksudnya liu nyama mati. Oke. Nu ya hidup tapi liu nyama mati. Oh, bu ya hidup liu mati. Nu ada nyama hidup, eh. Emplek kan, eh. Kéngkén blecing-blecing. Eh, ci kecebong. Bah, nah, ci kapsul benyah, ci. Saya bisa ngomong. Kapsul benyah. Nah, ci. Sah, kita ngomong. Nah. Nu nyama hidup, hah? Tapi liu né bo mati. Aduh, mémé ratu. Ah, sing ada sing gitu, ada sing gitu. Ada sing gitu. Oh, lecang besebet beli. Mana sebet, Rago? Nyama nu ada hidup beberapa, tapi né lén liu nu mati. Aduh. Engkén jani. Do cing eling cunguh cing ngedén. Nu nyama hidup. Ada né hidup tapi liu nu mati. Duh, ci benan mati. Iya. Anggala ci waspada, ba ci hidup jani. Man. Kéné unduk gumi do ci becanda-becanda, Ben. Saja, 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 saja. Ih, ratu, lén tunian suba ujan agremes, Ben, ngilang ujan, Ben, nang, Ben, ujan tuniané, Ben, yep ngesing. Aduh, mémé ratu. Nggih. Hubungannya apa? Ulah mesaut. Wéh, gumi to ceciren anak madan. Gumi kali sengaro, patawang ci, gerubuk gumi ya. Aduh, gumi kali sengaro kuda ya jumlahnya tuh. Kali nak sengaro, sengaro kuda. Patawang ci jumlah, apa biyen-biyen seluk. Ah, kali. Ketang ci bahasa. Angkala né jani da ci ngelén-ngelén. Sajan. Tangkilang dané Gusti Patih. Pang sing lantas, Pak. Dané Gusti Patih nak ngudi anggén gaéné. Mai sirep. Oh? Bangun mapayas kin ngurek selesai. Do bang kéto. Enggak, oh, kena ci jani. Cek kore nang. Sing kéné carané. Kore. Dia pesu Gusti Patih diajak macecimpen. Ah. Yan sing nyak macecimpen Gusti Patih, oréné madagang bubuh. Ada kita. Pang taén Gusti Patih ngadol tepeng. Yan sing nyak madagang bubuh, madagang kucit orén Gusti Patih. Jadi cek liu je pang tiga Gusti Patih. Pokoknya sing dadi santai. Nah. Sing dadi santai. Inget, inget, ci ngemang cecimpen pertama. Nah. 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 Halo, halo, ke dini sih. Ini dagil. Lan, nang ke, nah. Halo, ging monaro pino lagi. Ya. Ayo, Ya, kok laku. Pergi ya. Apa, apa, apa? Nak subuh subuh di Karang Kepatihan, bejoh cuma jalan. Cuma jalan. Oh, lewat dia, nak. Siapa bebangun, blonde, macam-macam. Aduh, Ido memelihara kuda laut. Romantis juga. Kita bikin romantis. Kita bikin romantis. Di bahunya. Iri, beci, iri, beci. Oh, di bahu nih. Apa? Dané Gusti Patih memelihara kuda laut jani. Ada kuda laut? Enggak tuh. Bisa jono. Ya. Aduh. Udah langsé bisi kuda laut. Mana, mana? Tagil. Gusti Patih. Yang ratu. Matangi, matangi, matangi. Kerupuk jaga ada di kiri kediri. Ini ngaji. Metal. Ada yang leci. Kita angkat. Sidang udiang nih, tangkil, tangkil, kan sedang kamu daki-daki meja. Duang bulan ci merekrutnya sing apal-apal, ci. Ci bang, nak tanah, naik. Ulang, Gusti Patih, ulang, Gusti Patih. Ulang, ulang. Ini sing inget-inget 2 bulan rekrut, sing apal-apal. Oh, ci kadang-kadang, bensin, ben, ao. Bang, nak tanah, naik. Nah, ulang, ulang, Gusti Patih, ulang, Gusti Patih. Tawang cang. Buat awang cicang member baru nih, jadi. Dong doleh, nah, ci do cen len, len, ci do. Cang doleh, cang doleh. Nah. Sedia. Medal. Bareng-bareng, bareng aja, cang. Gusti Patih adi cedel adi. Ini pertama, aduh. Allah, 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 adi cara Bangkung suka. Ada sing bisa. Nah. Les, Gusti Patih. Sebarang, sebarang. Obden, obden. Sebelum nak lagi jo metal itu. Cang, cang, pang sing ngaran urun, urun ring ngaran dong. Apa, apa? Urun ring luput, urun ring ngaran, apa? Ngaran, ngaran, sih, dia. Aduh, oke, uling, uling kayumu. Ah. Mana, mana? Kayumu, tenang. Kayumu ini di jauh jago tuh bagus. Nah, ya, kita perlu kejelasan. Betul. Akan sesuatu. Denpasar, Denpasar. Hah? Kayumu Denpasar. Denpasar. Apan den jalan? Kita aman. Oh, dong dini. Oh. Wéh, jelema culet sih, Ci. Ingat orang meta. Dia sih ngomong seluh tuh jenguk dia. Terus tukang seluh. Aja. Ngadé nang nanu sing mak gaé kok. Tukang seluh. Hei, Ci sebagai anggota baru, bedi Ci komplit. Kita Ci komplit, Ci. Jengkel, Nenek. Mau, Ci? Mau, enggak? Udah aja orang metal, metal. Enggak, itu seperti apa, Ci? Kan, kan, basah. Kita apa namanya? Nih, lah, baterai situ. Ngajo, ya, kita ada seluh, ha? Ibu yang main sing seluh, yang gaji gigi, masih gigi, yang gaji nanu. Ngomong kita aja. Nah, bemani peseng kelingi sing ada pemboy. Seluh, seluh. Kesangsang sih Gusti. Ulang, ulang, Gusti Patih, nang ngajak orang metal tuh, 2 bulan pakai jalan ngurung nih. Ya, dinengin tuh. Ya, tuh, cacak, cacak. Bani, bani. Nyanan sing cicén kuda laut. Kuda laut, Mam. Ayo, udah, udah, langsung, siap, langsung. Siap, siap. Apa namanya? Siap, siap, siap. Iya, iya, iya. Metal! Pon sipah ci wayah. Ada. Tegak, tegak, tegak. Inggih, durus, durus mau. Oh, monto kan. Syarat cang ngantos monto. Yang kéné cang duang kerak nih, Bang. Iya, tahu kenapa? Orang apa sental-sental apa monto kan. Daripada siap nih. Bawa, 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 betrét. Woi, kali apa kok Gusti? Ampura tuh niki gitu siap tuh. Jadi dengil. Kenapa dulu? Nah, nah, nah. Oh, nah niki dengil. Kanang dwi aksara. Matemahan angkara yan kecelakaan lelas. Ya lungguhaning sahasa cakra mangkara. Cakra. Ya campur ya temen wonten ing hredaya. Itu dadi besik. Matemahan ongkara geni metu ya tetuanan len. Sing ada len penadiane ongkara kawan medan geni merta. Sama kawéntenan. Wiparayan nirjah tuaking saburi kramat pun sira. Das karuh maguna ya tetuanan sing. Inggih, durus, durus Ratu Gusti Patih, tas karuh maguna. Bejo. Oh, yununaning pariana, yununaning pariana. Yang nénten guna ngiring pasampung medal Palungguh Gusti Patih. Yeay! Ya. Yo, cai ngelén-ngelén. Nénten titiang sampun waspada, waspadin di semedalan Palungguh Gusti. Dalang, dalang, dalang. Sampun, saking ngununi titiang sampun mretiaksa kadi pamedalan Palungguh Gusti. Uli sapa mijil pun sira rakaryan tas karma. Abot. Masa pisunia ya anu rasa-rasa. Toh, ya. Sepi kadi rasa. Rak bumi ya. Iya, ya tumetangian mangkan. Napi sane makawin sapunika? Ya. Menawa maweruh bukit. Iya, minama titiang, nugra titiang. Ya. Menawi nika wénten titiang ngetut Palungguh Gusti Patih, nak sarwa né madan mawibawa. Saja. Kabinawa. Benar. Prabawa. Apa gawéné? Apa magawéné? Busana sarwa luwih. Aduh, bengong. Bawa wibawa. Bawa wibawa. Sangkanian wet ning busana. Busana yati sarwa luwih. Waduh, waduh. Hei! Yé, dia. Apa iya tukang luwih busanan pun cerah kalian mati. Apa busanan dani? Aduh, Luir kadi puniki ngranang bengong titiang. Ya. Waluya kadi napi kita kénten? Waluya kadi akasa ngebat ngicénin karahayuan ring jagat makasami. Ya. Bilih, bilih kuli keramat pun seluang taskar bangunan. Adat. Uli wesida mepek anunggalaken yata gati dikanang paraman. Panunggalan inggih paramanan Palungguh Gusti. Matangian sida wanangun meru yata marwaraning tuntungin cenada. Ring sajeroning nyanda sampun manggeh sané kabaos meru punika. Yata matangian matukang sidi mandi. Tuh, wasa wetu sané wasa sidi mandai. Wang-wang pajel kang pangastu. Ini kepiatnyan, wiatnyan, wisésa. Wéh. Wéh. Ayo nunaning parian, ayo nunaning parian. Ri kapan wiang titiang tuna sayaga ngiring muda kadi wénten Palungguh Gusti Patih. Durus, durus. Kena pada tangian, tangian, tangian. Bangun, bangun, nih, boy. Bangun, bangun, bangun. Yang ngiring Palungguh Gusti. Nuturi lumampah sirah. Masa dulu, aduh, masa dulu, aduh. Iya, iya, semau. Wah, semau. Wah, semau. Wah, ngiring, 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 mana semua? Daning dadi. Ini kangen kan? Kangen kan, Lek? Ini sing juara itu kangen. Aku patih. Ayo. Inggih, inggih, durus, durus, durus. Wah, kum terakat kemakaruan ini kuingane. Paman Akang. Silakan kupel samu kuingane. Nah, cai parekan ajak ketelu. Kaya, kaya kita makaruan. Kami wumugil marana di karang kepatihan. Nah, nak ada kéngkén mirip cai ajak tetelu adi ja tombén kadi rasa tangkil mai ka karang kepatihan. Atur, matur. Inggih, inggih, inggih. Riantukan kadi puniki purun titiang matur ring Palungguh Gusti. Kawéntenan jagat kadi mangkin becik dados panggihan Palungguh Gusti. Kawéntenan jagat. Toya Palungguh Gusti pinaka tabing wijang iriki. Dados meneng-naneng. Napi banggiang Palungguh Gusti panjak maka sami basmi. Inayang pikayunan. Riwa sanglenga saturan sirang. Yen. Ayo kita mawarah mangkana. Aduh, sapunika kawéntenan itu. Ayo juga kita manas. Dah ngomong kita, dah nyengki sebat kita bawa. Wus mawruh yaya teki siratas karo beguna. Nah. Lu kena kaya makiri ke kanan, gati di kanan, Kadiri Raja. Nyaka jo, napi wastane? Piuta ring Kediri sapuniki. Siapa yang tumetangian? Wus mawruh. Ah, dane suba uning. Dan sapusira sané ngawéné? Iya, luwih satuan parwata telik sandi. Apa? Jangan len liwiwekan sira Walunata. Walunata, Walunata ning ranange, jagat kene. Aduh, Ratu. Yo, cai sapa? Inggih, inggih. Sekali mau biaya teki selantas kareng. Tadah keri kalane baya to di wang mato. Oh, senune. Gusti Patih. Ari nyeneng. Lah, lah. Apa? Bang kenten nah, Gusti Patih. Yan sampun Palungguh Gusti ngwirang jagate iriki, sira malih. Mapan kanu nyuga rentek sanyane lu. Narasingeng yan nomor di Kadiri Raja. Pinaka Narasingeng, andal-andal jagat Kediri Raja. Oh, kuwe rangu ya tutan andal ini. Inggih. Lamakane sida ulun, sadinan mangkin ulun lumujung ya nomor. Oh, riantukan ada Gusti Patih prasida mangkin kemujuk punika ring jagat dira. Ya. Saja. Wah, nyiwi sanyane rendalan. Riantukan nyungsung nyiwi. Oh, sane madani Sang Prabu. Yayan toning mangkana, yayan toning mengkene. Inggih. Mangke panumaya gawa. Patut. Ah. Amuktiakena kang kaniang punapa dosing kasinatri mangke. Nah, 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 nah. Mula saja kawentenan Dane Gusti Patih, pinaka dosen kesanakan. Satria Wira Puja ning gelar kaping ulun. Sakta Wira Puja, weh, kebaosan. Tri kasinangah dosin kasinatria, iya to pinaka dinari kaping ulun kaya mangki. Ane tetiga to ne, Cik. Iya, pitah, pragitah, lan nasaya. Abitah. Abitah. Luwih kayu titah sira narasine, misalya, wong adang angarapaken ri lampah muang ri kekanan gati di kanang satu. Punika kane kaping siki, punika wadah. Abitah. Ah, makda ngunut titah Ida Sang Nata. Pragitah. Ngarep. Mula saja kalseken badi karebut banya musuh. Patut. Duh, inih, inih. Nyatuang musuh agung. Mirib ada iwalu nateng diras satus, ada waru nateng diras yu, misadia yaya teki silatas. Kéngkén luirné Sang Abimayu karebut, sing ja mundur. Ah, sing mundur. Ah, saya lan basa. Misadia pinaka pakebat carya. Carman yata gati nikanang patih, misadia pinaka lelancingan, pinaka tatakan gumi. Kulit dané pinaka tatakan gumi. Waluya kadi Sang Kumakarna. Iya, pituing ngawe kasukatan yata gati nikanang patih. Tujuan apa? Oh, ngawe kasukatan gumi. Ya. Lamakané tan matawu yata gati nikanang pakebat. Iya. Lak sigelo, sigelo mati. Ben mancuk dan di peparungan, jani berangkat. Sing ngantos. Lak, bobo, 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 lemu dong yata baru dari. Wah, sorry. Wah, iya, iya, karapat itu. Soarean mading. Mengok pengeloro nagal sapisan. Elok itu, nagal kita jepok. Wus tumiba kaning ancak-ancakin usmanir walunan. Aduh, sampun puniki ring tongos ipun. Hah? Wus siaga pusira walunata ajaga-jaga. Yan tiang mepet ya tukang sisianir, nyatur désa lungguh, angadang ri lampah silantas karo gede. Wiakti, mirib ipun sampun nawang, sepeng rauh Palungguh Gusti, makejang sisianipun sampun padampi. Iya. Walunata. Walunata dulu. Cutet natan makué kujar yaya diketas karo gede. Sing liu munyi netes karo gede. Lamakané sida digelis ing ulun sida mrajaya gitu. Ah, pang jeg segelis. Mati. Yatna yatna agam jiwa pramanatya. Aduh, puji mati. Aduh, puji mati. Puji mati. Belai, puji mati, belai, belai. lantaran sira. Rena Seketari Kasih. Kabayang-bayang. Angunus ikanan saluara pun sirang ripu. Pandi. Latihan mus Melayu kalaganta. Kéwala sira Sri Walun Ratu Kamoroka. Tansah tabing dada, aling-aling Kediri Raja. Taskara maguna kiat kita pranda. Oh, ngapak, ngapak. Oh, ngawikikir. Wateking terencang Kus Prasaga. Keng suarane, keng yatu amekne, wipraya, angepek pati pun sira Sri Walunanda. Mangke panitia. Kadiang apa? Kingking kapilaya bukine. Dia. Ada. Melayu pun selamat. Oh, tinian nirmang kebebraya. Angatak. Wong sawiji sisiang dira. Tetansah. Wisia geni yata kinara. Nenek. Anak wisia geni kalaganda. Merangkeh. Opun Sri Buddha. Kepalan-palan dening padum. Melangkih, melangkih kalangada. Peparage. Akan duwe rasa luir kaya mangke. Sira Sang Hyang Dewangkara. Uri saja kalian. Sekarang sira hyang iku. Ong ajap-ajap, ong ambe-ambe ritual sira. Nanak wisia geni luir kaya. Abdianira bepraya. Edek lawan sira hyang. Laksana mijil. Enak pada. Sigra, sigra. Sigra, sigra. Sigra, sigra. Ampun seni tunda. Usaha tekak kedai kini. Merangkinane. Putung-putung kalakane. Wantilan kasur maka tejan sira Hyang Baskara. Ya, cari kramadil sira sira. Oh, Binawa. Wantilan kabinawiyaken kramat sira. Luhur gunung baka miru pangadalan. Oh, tindak, tindak, tindak. wangi. Angkat yang parat. Ngandika nyindiraken sira wisya. Menang muda hana suwita karya. Enak. Ada sigra waraga lawan nanak sing ngandika. Oh, siap. Angrengga senaturaken sira nanak Wesya Gedé. Wadah. Nanak Wesya Gedé begitu. Gantian lila rituas Sri Buddha. Ini kasidan bukit. Tumutun luir kaya mangké. Oh, Sri Buddha keparan-paran dening pan. Tatkala maguna dateng ing kene pipraya ngepek pati Sri Buddha. Manggih abdinian nira pipraya. Begitu peparanga ajaga jaga. Menawa malaya, menawa prapta ikanang masa, pada pejahakena. Aku mijelakena yata. Baktin kita katekaning Sri Buddha. Kongkon yang para yata. Lurus karena soja sirian. Iwan tuning samangkana luir kanti sanyaningan. Oh, nedeng iring, nedeng iring, nedeng iring. Lah, enak, aduh, baris, baris. Lilu, lilu pun Sri Buddha ngareng kanang sojana. Tuku sisi mau pama, sisi sayang. Wipraya tindih bakti tindih Sri Buddha. Kalau mangkin ane, kawiki, kawiki, bukite. Tuku lampah pun Sri Buddha. Loh, enak umaris ya. wénten ikanang sétra bebayakan. Kéwala mangkin ya. Waduh. Angrangsuk ikanang punjani. Rangsuk ikanang bélawi. Luir kaya pemenawa. Oh, seribun tepi pelayangan anak. Lumaris, lumaris kalangan. Iya. Oh, duka yang. Yan tuning samangkana luih ati saturan. Kéwala. Lah, kena kingané kalem. Tontonaken kawisayan sira nangah misi geni. Yan samangkana enak pada baris. Oh, Sri Guntu Beraya Lungguh. Maruan kanan sama saja. Sedek aku ngrangsuk unang kawisésan. Oh, ngadegaken aku Sang Hyang Ongkara Murti Sakti. Pangawakanku Sang Hyang Siwa Nirwana Surya. Sang Hyang Gana Sarinata. Sarwa Déwa mawak ringat. Sang Hyang Dawar Cik. Mungguh maring tuntungan roman. Sang Hyang Siwa maring Siwa Dwaran. Sang Hyang Nilakanta mungguh maring tateling lidah. Agung sakti tan kaukurin. Asing tumbuh ring partiwi. Mapayu, masabda, maidep. Oh, kawin. Ya. Sanggup Gusti. Saha prengah kasih. Bakti wah ring saliran. Sarwa déwa asih. Sarwa buta kala dengan. Tujuh terang. Iya. Pada malemah. Singgih. Sampun yan Sang Rangsuh Kawisa. Menang siapa hanuan lumirat lawan sira wisa. Kesamua kena bakul sira ya. Luh enak mangkir. Kepareng wijina kena kawisayan sira. Anakku sira kena bukit. Luwih alu karo kawisayan. Memekaken kasoryan. Rumah sakit itu kapan? Edan diri yang serius sama sonak. Pas Galung. Sud panah. Walu mangkinane. Dapat. Jeluk, jeluk, bukit. Paling di Mas. Walu tontonaken. Mungkin di Mangkuburis. Oh, seribu tujuh raya orang sebut. Kamu mungkin di belakang mobil. Nah, kata lain. Yen pening samangkane nak pati rumah. Oh, dengan nirmang kepek beraya. Ong sukat kini kabut tadi. Oh, ningalaken aku Sang Hyang Darma. Oh, tegaken aku Sang Hyang Catur Winasa. Sang Hyang Titah, Sang Hyang Tunduk, Sang Hyang Panca Kusika, Sang Hyang Panca Makabuta, Asta Buta, Dasa Buta, Asta Dasa Makabuta. Ong langsung melikanang lalu sadiranku. Oh, kelung aku candi makutha Gunung Gedé. Oh, busani, aku lintah terang ada. Oh, selimpet, aku dadi kanang basa wayah. Panungangan kuki cabelum. Bebek! Opan aku sini pergaul kinaran. Oh, ibu sabar kade. Siapa menawa wani memikat? Rahajeng rahayu, rahayu. Saling kimalu sesat. Wateking denawa, wateking dewata, resik langit. Sirep tinemah dening sira Sri Walunanda. Oh, sira Sri Walunanda Nirah. Raja mararaja. Ratu mararatu. Tinemah dening wateking leak sedaya. Ongkasa kadelang. Gumuruh ikanang angkasa. Bén kalah. Bén kalah ya. Pertiwi kadelang. Kenyang-kenyang ikang pertiwi. Giri kadelang. Mentari kanang giri. Segara kadelang. Pecah kanang segara. Ledih. Pamangkanané ri kraman Sri Buddha. Sampun dian, oh, sanglan sekunang putra. Oh, tiang karura kari. Karura kari rupan ingan. Kéwala mangkin. Urus pacadiana. Ongorong soki kanang berau. Laku pareng dening Sri Buddha. Oh, jaga-jaga. Menawa mawali kanang ripu. Lakena pada pajahat kena. Lantan menadi tuku yang orang pasti lemah lugu. Jagat Kediri diraja. Natan parama suka pun Sri Buddha. Mabener, mabener, mabener luwih kadi saturan ingat. Wal mangkena, kawingki, kawingki pukita. Tuh lambah pun Sri Buddha. Yan toning sama kane. Enak-enak atur waris. Anu dengiring, anu dengiring, anak himani. Oh, cekin Putu Budi Kala Kali. Jin sétan demit gelegek tongék asa aja sumedang merasan. Urus bacat Putri Buddha. Langsung ikanang Bhérawi. Mangké peparaga. Luwuh paluanten ikanang kayangan. Nané. Wis yukeni pepareng-pepareng begini. Lumayan.